Good evening. Welcome to the 60th International Congress on Therapy of the International Medical Society of Japan. Today's topic is COVID-19, responses in Japan and Germany. This event is organized by the International Medical Society of Japan and co-organized with DWIH Tokyo. It is supported by the Embassy of the Federal Republic of Germany in Tokyo, as well as by NRW.Global Business, Japan. Without much further ado, I would like to ask Dr. Ito, Managing Director of the International Medical Society of Japan, to speak a few words of greetings. Thank you. 皆さんこんばんは。国際医学協会、第60回国際治療談話会、95周年になります。でこの会の、概略等はもうご説明差し上げるまでもないと思うんですが、大正時代から続く会でございまして、こちらに日読160年というふうにございますが、この半分以上この会は、続けてドイツとの交流を続けてまいりました。で今回のテーマは2月に、この新型コロナウイルスを、テーマにこういう会をというふうに、発案しまして、もうこの頃は落ち着いていると思いきや、今日は大曲先生、中川先生いらしていただいているんですが、我が国も大変な状況になっておりますが、また逆に、このウェブ開催というのを考えると、今までになかったスタイルとして、こうやって我々がディスカッションしているのもドイツの方にそのままつながっておりますし、この強みを生かして、この会を成功させていただければというふうに思います。ご協力のほどよろしくお願い申し上げます。そこで、本来ですと都築会長が続けてご挨拶を差し上げるところでございましたが、都築先生が今日ご欠席のために、私の方で都築先生からいただいた文章を、代読させていただきます。今回の総合テーマは新型コロナ感染症日読の対応であります。細菌ウイルスなどによる感染症対策は一時過去のものと考えられた時期もありましたが、今日は新型コロナ感染症の重要性が重視される、趨勢となりました。このことは日読医学にとって喫緊の課題となっていると言えましょう。本日はこの新型コロナ感染症について、その基本的考え方、臨床像と知見の実際、防疫課題と反省点などについて日読の専門権威の方々から主として医学医療の面からのお話を頂戴し、その後感想として富士通のマルティン・シュルツ先生からこの新型ウイルス感染症が日読経済に及ぼす影響について解説いただきます。私ども日本国際医学協会会員にとって非常に重要な情報をお教えいただくつもりと信じております。2020年11月26日続き正和、こういう言葉をいただいております。それでは日本医師会の会長中川俊夫先生、どうぞよろしくお願い申し上げます。第60回国際治療談話会総会が開催されるにあたりまして、日本医師会を代表して一言ご挨拶を申し上げます。新型コロナウイルス感染症が世界各国で猛威を振るっています。その中で日本は世界で最も高齢化が進んでいるにもかかわらず、欧米と比べて患者数や死亡者数を大幅に低く抑えることができています。その背景には国民皆保険があると考えています。私たち日本人は国民皆保険を文化として大切に守り育んできました。その結果、日本の公的医療保険制度は世界で最も平等で公平であると高く評価されています。しかし、日本の国民皆保険は少子高齢化の進展に伴い、持続可能性の確保に
大きな課題があります。そこで日本医師会は、上手な医療のかかり方の普及、医療の質と安全性、生産性を高めるテクノロジーの導入など、あらゆる側面から給付範囲を維持しつつ、国民皆保険を守りたいと考えています。また、9月16日に菅内閣が発足し、菅首相は就任記者会見で、私が目指す社会像、それは自助、共助、公助、そして絆でありますとおっしゃいました。我が国の社会保障の根幹を担う国民皆保険は、まさに自助、共助、公助から成り立っています。日本医師会はこれまでのように、これらのバランスをしっかりと取りながら、国民皆保険を堅持してまいります。日本医師会では、世界医師会、アジア大洋州医師会連合、各国医師会、WHO 西太平洋地域事務局、日本貿易振興機構ニューヨークセンター等グローバルヘルスの分野での交流を通じて得た情報を共有しています。引き続き日本医師会は世界各国の医師会や医師をはじめとする医療従事者と協力しながら新型コロナウイルス感染症に対応していく所存です。新型コロナウイルス感染症は必ず収束します。その前に、まずは新型コロナウイルス感染症を一旦収めなければなりません。そのために、日本医師会は全国の医療提供体制を崩壊させないように、あらゆる手段を用いて政府に働きかけてまいります。結びにあたり、改めて本日の総会のご盛会、公益財団法人日本国際医学協会の今後ますますのご発展とご出席の皆様のご健勝を心から祈念申し上げ、ご挨拶とさせていただきます。令和2年11月26日、公益社団法人日本医師会会長、中川俊夫。本日のご盛会、誠におめでとうございます。中川先生、温かい言葉どうもありがとうございました。引き続きまして、ドイツ連邦共和国大使館東京特命全権大使イナレーベル閣下からお言葉を頂戴いたします。どうぞよろしくお願い申し上げます。皆様、こんばんは。Dear President Dr. Ito, Dear President Dr. Nakagawa, dear guests of honor, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to open today's event in the Chancellery of the German Embassy in Tokyo. The International Medical Society of Japan was founded 95 years ago in 1925 by the grandfather of the present chairman of the society, Dr. Chohei Ishibashi, who was its president from 1934 to 1981. Since the day of its foundation, the Society's symposia have played a central role in its work. Japanese medical practitioners are to deal with the latest knowledge. I have been very impressed to learn that the Society has organized almost 450 events, and the Society's journal, International Medical News, appeared in the 500th issue this year in March. Another thing was important to Dr. Chohei Ishibashi, the connection to Germany. He said of himself, Ishibashi means stone bridge, and my bridge is an integral part of the people of both countries. This tradition is continued in the third generation by his grandson, Dr. Kenichi Ishibashi. Once a year, the Society organizes a Congress on therapy. We are pleased and honored that the International Medical Society of Japan is holding its 60th Congress today at the German Embassy in Tokyo. A very warm welcome. When the first planning for this event began a year ago, we thought from the very beginning about adding speakers from Germany via the internet. This planning proved to be far-sighted. What a year ago was still an exception and for some people had a rather exotic character is now the rule. Symposia entirely via the web,
or in hybrid form with speakers from all over the world. We are delighted that the German Center for Research and Innovation is supporting this event and making this elaborate technology possible. NRW.Global Business has contributed much to this evening with its know-how. Both German speakers come from this federal state. The world has changed a lot this year. The change was triggered neither by politics nor by business, but by a virus. This underlines how important medicine is, not only for the individual, but also for the community around the world. No state, no economy can escape this development. For diplomacy, this was a challenge of a kind never seen before in this generation. In 2017, the health ministers met for the first time under the German G20 presidency and adopted the Berlin Declaration, Together Today for a Healthy Tomorrow. In 2019, the finance and health ministers met for the first time for a joint meeting on the fringes of the Osaka summit. And at the G20 health ministers meeting in Okayama, the Japanese presidency let the ministers themselves go through a 1-hour case study that anticipated much of what became reality a year later. Exchange of information, assistance with medical supplies, coordinated travel restrictions. That shows that Japan and Germany have been far-sighted on the one hand, and that there is room for even closer cooperation on the other. So it stands to reason that in times dominated by a virus, this is also the focus of this evening's discussion at the German Embassy in Tokyo. This is in the express hope that the event will help to promote German-Japanese professional exchange, but also to honor and consolidate the linkage between the International Medical Society and Germany that goes back almost 100 years. I'm very much looking forward to the speakers from Japan and Germany and wish the event every success. Thank you very much for your attention. Thank you very much. どうもありがとうございました。レベル閣下からの、お言葉でございました。引き続きまして、祝電と祝辞をご紹介させていただいております。日本薬剤師会山本会長、それから日本歯科医師学会歯科医師会堀会長から祝電をいただいております。そして、ドイツビューティーハイムビッシゲン、ユンゲル市長から、お手紙を頂戴しております。日本国際医学協会第60回治療談話会にあたり、ヒビタハイフビッシグン氏および市民一同を代表し、ここに心からご挨拶をお送りしますとともに、私個人としても心よりご挨拶を申し上げる次第であります。日本国際医学協会の創立95周年にあたり、この祝辞をお送りできたのは私の格別に光栄と存ずるところでございます。本年選定された総会のテーマである新型コロナウイルス感染症日毒の対応は、特に重要であるとともに、しかるべき内容の濃い経験に基づく情報の交流をもたらすものと存じております。私は一連の講演が将来のために決定的に重要な貢献をするものと確信しております。以上でございますが、草津市との、姉妹都市であることやら、深い日本とドイツの交流についても、お言葉を頂戴しております。ご紹介をさせていただきました。Thank you so much, Ito Sensei, for the introductory words and for introducing the guests of honor. And also thank you very much, Ambassador Lepel and President Nakagawa, for your kind words. Now, myself, Georg Löhr, as well as Dr. Taro Kondo, we will guide you through the further program of the Congress. Now, we are very fortunate to have 4 expert speakers from the medical field today who will tell us more about the situation and the challenges we have in Japan as well as in Germany. So,
Kondo Sensei, would you kindly start moderating the first keynote speech? Thank you. ロヨさんに続きまして、常務理事を務めております近藤から司会を務めさせていただきます。講演1、講演2とありますが、講演1、2ともに日本からお一人、ドイツからお一人の講演をお願いいたしています。まず講演1の日本側ですが、国立国際医療研究センター国際感染症センター長、大曲則夫先生から日本における Covid-19 の臨床対応という演題でご講演いただきます。先生のご略歴は画面をご参照ください。それでは大曲先生、よろしくお願いいたします。国際医療研究センターの大曲と申します。私からは日本におけるコロナの患者さんの臨床像、治療の実際ということでお話をいたします。それでは進めてまいります。スライド1枚送っていただけますでしょうか。少しご紹介なんですが、日本とコロナとのなんて言うんでしょう、付き合いといいますか、どれぐらい遡るかというと1月になります。で、この写真はメディアから持ってきたものなんですが、中国から、武漢からですね、日本の方々、その関係者がお戻りになってこられたわけですが、その第1便の写真なんですね。6回ほど飛行機が飛んだでしょうか。私たちはその方々すべてのスクリーニング、PCR を含めて行ったというところがあります。多くのコロナの患者さんと初めて出会ったのが、ここが最初であります。次お願いします。で、これ今だからお見せできるんですけども、その時の実際の写真なんですね。左が実際に問診や PCR の検査をやっているところです。右は寒い中、写真を撮っておられるメディアの方ですね。次お願いします。そしてその次に来た私たちにとって一番大きな困難だったのはやはりダイヤモンド・プリンセスの対応だったと思います。ここに書いてある通り、712名の PCR の陽性の方が出られて、神奈川だけでは足りなくて、関東圏だけでも足りなくて、日本の他のブロックの医療機関でも陽性の方を受け入れをしたというところであります。まさに昼夜なしに患者さんの受け入れ等を行って疲労困憊でありました。いろいろなことがありましたけれども、なんとか乗り越えたというところでありますし、ただこれを経験することによって、我々は重症の例えばコロナの患者さん方と対峙することになったわけですが、じゃあどう対応していくべきかということに関して、学ぶことができたと思っていますし、その時の経験はそれ以降の日本でのコロナ対応に必ず私は生かされていると信じています。次お願いします。出ますかね。少し具体的なところを見ていこうと思います。日本のコロナの患者さんと世界の他の国々の方とどう違うのかというところなんですが、一つはいわゆるその合併症、既存のいわゆる持病ですね。持病を持っていらっしゃる比率が低いということが言えると思います。時間の関係もありますので、これ細かくは申し上げませんが、例えば重症化の因子と言われているような、例えば肥満であるとか、あるいは糖尿病の有病率、ここにお示ししています。例えば、我々のこれは患者さんのデータベースであるレジストリからのデータですが、肥満の有病率は陽性者の中で 5.5%、糖尿病は軽い方が 14.2% というところでありますが、これは英国からの報告、あるいは米国からの報告としますとかなり低い数値であります。こうした因子が重症化との相関が強いということを考えますと、日本でこうした特に肥満等の有病率、有病率といいますか、罹患率といいますか、低いといったことは、比較的低い致命率と関係があるのではないかと思っております。次お願いします。で、実際にそのレジストリのデータを見ていきます。で、これで見えてくるのは、とはいえ、やはり年齢が上がれば上がるほど重症度は高いというところであります。この4つグラフを示しておりますが、下から2番目のものは、実際に入院した患者さんの中で酸素療法を必要とした方の比率なんですね。で、横軸は年齢ですけれども、年齢が上がれば酸素を必要とする方の比率は上がっていたということはお分かりいただけますし、その下では人工呼吸、もしくはエクモの使用費が示されておりますが、一般的には年代が上がることによって使用費は高くなっていきます。80代では人工呼吸器の使用費が低い。これに関してはいろいろ議論がありますけれども、一つ特記すべきは、日本のやはり80代、90代の方々は非常にお元気なので、
基礎疾患も少ない方が多いですし、そうしたこともひょっとしたら関係しているのかもしれません。次お願いします。一つは行庫の問題といったものが日本の患者さんでも起こります。で、まだ日本全体でのその行庫の問題を概括したデータは出ていないのですが、参考までに当院のデータをお持ちしました146人の入院患者さんのデータです。で、D ダイマーが上がっている1マイクログラム以上に上がっている例が146人中の47例、中央値が6。で、抗凝固療法を行ったら22名なんですね。隔離が行われているので、血栓を探すための CT スキャンですとか、超音波検査をするのは困難なのですが、16年には行っていますし、その中で、画像で確認できる血栓があったのは5名ということでありました。その5名の D ダイマーを見ると、中央値は 10.9 というところで、平均値ですね、10.9 になります。ということで、日本の患者さんでは、本当の全体としての実態はこれから出てくるはずなのですが、ごくごく一部とは言っても、おそらくは行庫の問題というのはそれなりの頻度で現れてくるということは言えると思います。次お願いします。もう一つ、今、慢性期のコロナの合併症、慢性期の合併症、いわゆるロングコビッドの問題が出ております。で、大規模研究は現在、厚生労働省の研究班で3つの研究班が行っておりますが、まずは単施設のデータということで、私たち NCGM のデータをお示ししたいと思います。端的には、コロナの患者さんは比較的高い頻度で、10% から多いものでいうと 50%、70% ぐらいでしょうか、の頻度で、さまざまな症状を長期にわたって持っていらっしゃるというところです。咳ですとか、あるいはいわゆる味覚の問題、嗅覚の問題、あるいは呼吸困難、あとは倦怠感ですね、あるいは痰が出るといった問題が、100日から150日続く方もいらっしゃるということが分かっています。これに限らず、おそらくそれ以外にも、いわゆるロングコビッド、長期の合併症の問題はあるはずなのですが、これらはまだはっきりと全体像が見えていません。ただ、それを見ていくことによって、実はまだ見えていない、その長期的な意味での健康の負荷、疾病負荷といったものがある可能性はありまして、これらはコロナの我々に与える影響というもので、潜在的に大きな可能性がありますので、見ていく必要があると思います。次お願いします。これは私たちのコホートの中でも目立ったのが脱毛なんですね。58人の方、5人は途中で脱落例がありましたが、そのうち 24.1% の方はどこかの段階で脱毛を軽減しています。重症のウイルス感染症の後に脱毛ということは起こり得ることなのですが、実際にコロナでも起こっているということが確認をされました。次お願いします。で、それ以外にもいろいろとどうもコロナの急性期、慢性期の問題がありそうだということで、一つ事例をお示ししたいと思います。この方は71歳の男性でですね、新型コロナに罹患された方であります。回復は順調だったのですが、熱が続く、CRP も高いままの状態が続くということで精査をしました。次お願いします。で、そこで分かってきたのは、実は大動脈に炎症があったんですね。これ今、ペットの写真が出てきますけれども、画像が重たいのでちょっと時間かかるかもしれません。これですね、ビフォーアフターということで、見つかった時が上です。右側の写真を見ていきますと、緑色から黄色に大動脈が染まっているところが見えます。すいません、ポインターが示せないんですけども、どうも大動脈に強い炎症があるということが分かりました。で、調べてみますと、この方は遺伝子的な素因として、いわゆる血管炎を起こすような HLA を持っていらっしゃるということは分かりました。ですので、我々の仮説としては、おそらく血管炎になるリスクの高い人なんですが、軽度の炎症はもともと大動脈にあって、それが新型コロナに罹患することによってその炎症が強まったということではないかと想像しています。ただ、不思議なことにこの炎症の所見はしばらくすると消えていきました。我々が使ったのは N セルのみであります。これは稀な所見なのかもしれませんが、こうしたまだ我々が見出していない様々なロングコビッドの所見というものはこれからも出てくるんではなかろうかと思っております。次お願いします。先ほど日本の入院されたコロナの患者さんのデータベースがあるということを申し上げました。このコビレジ JP というものであります。これは日本の各医療機関の先生方が本当に忙しい中でデータを登録してくださっている非常に貴重なデータベースであります。現在、1万3000人以上の患者さんのデータが入っています。で、私たちはこれを取りまとめをしておるだけなんですが、これをちゃんと還元していくということが、もともとやっぱり国民のため、患者さんのためにもなりますし、臨床の指針にもなると思っています。今日はその内容を少しご紹介をしたいと思います。次お願いします。
まずは入院患者さんの中における重症者の割合であります。で、重症者に関しては、呼吸不全がある方を我々は重症者としました。呼吸数が上がっているですとか、酸素が必要であるといったものを重症者としています。多少甘い定義かもしれませんが、医療が必要な患者さんと読み替えていただいてもいいかもしれません。そうしますと、左側がいわゆる日本でいうところの第1波、3、4、5月の流行、そして右側が7月以降の日本でいうところの第2波でございますけれども、1波ではですね、ピンク色の棒グラフ、やはり高さも高く、面積も広いということがご覧いただけると思います。やはり1波は2波と比較して重症者が多かった。言い方を変えれば2波の時は重症者は少なかったということが言えると思っています。で、ただこれは他の諸外国でも多くの諸外国でも見られる傾向であります。ただもちろん例外もあります。2回目の波ではむしろ高齢者が多くて重症者が増えた、そういう経験をしている国もあります。次お願いします。で、その中で一つ大きく変わったのは、発症から入院までの時間であります。これが縮まったというところです。左が第1波、右が第2波でありますけれども、中央値にして、発症から入院までの期間が7日から4日に縮まっています。そしておそらくこれは患者さん、特に入院された患者さんの予後という意味で、おそらく好ましい方向に行っているんではなかろうかと思います。なぜならば、新型コロナの患者さんは、発症してから大体7から10日目ぐらいのところで増悪します。悪くなることがあります。で、そこで後手に出て医療を行うということが患者さんの予後という観点でも良くないというのは想像しやすいところでありますし、増悪する前に見つけて対応すれば、おそらくは先手の治療ができて予後の改善に貢献している可能性はあると思います。そういう意味では検査のキャパシティを含めた診療体制、外来での診療体制が重要であるということは、このデータからも私は言えるんではないかと思っています。次お願いいたします。よく1波2波の比較ということで行われるのですが、確かに違いはあります。一般的に先ほど申し上げた通り、2波の方が重症者は少なかったわけです。ただそれは若い患者さんが多かったからだと、若年者が多かったからだということが、素朴な推論としては出てくるわけです。じゃあ本当にそれだけなのかというところで見ていったのがこのデータです。左が1波、右が2波、そして年齢階層ごとに入院時の重症度を見ています。重症度は先ほど申し上げた通り。で、このグラフの中で青の棒グラフのところが重症者の比率でございますが、今日は時間の関係もありますし、一番見やすいところの、例えば70代で見ていきますと、青のところ 40% 台だったのが 34.6% ですかね、下がっているというところがお分かりいただけると思います。実はこの減少は50から69歳でも顕著であります。ということで、おそらく年齢で層別化しても入院時の重症度は下がっているということが言えます。次お願いします。やはり気になるところは致命率ではないかと思います。これに関しても見てみました。で、今日は重症例にまずは絞って見てみたいと思います。重症例のデータは右端に、右の表に示してあります。いわゆる1波と2波で比較しております。そうすると、70代、70歳からそれより上の世代の方々はですね、致命率は 31%、31.2% だったのが1波でありますが、これが第2波では 20.8% まで下がっております。50から69歳になると 10.9% が 1.4% まで下がっています。ということで、時間が経つにつれて致命率は少なくとも年齢階層で層別化しても下がっているということが言えます。我々の希望としては、このような同じような傾向がまた続いていればいいなと希望するところではありますけれども、ただやはりそれが少なくとも成り立つ最前提の条件は、医療体制が保たれることだと思います。必要な方が速やかに検査に行けて、早い段階で入院ができる、そして適切な治療が十分なマンパワーのもとに受けられるということが重要だと思っていまして、そういう意味での医療体制の維持ということがやっぱり重要だなということを、このような数字を見て私たちは現場で感じております。次お願いいたします。一つ重症例といいますか、私の患者さんです。60代の男性で、米国籍の方で、ダイヤモンドプリンセスから降りてこられた方なんですね。発症後7日目で、当院に入院してこられましたが、もう10日目には呼吸の状態が悪くて、人工呼吸器が必要になったという方であります。その人工呼吸器をつけた後で撮られたのがこのレントゲン写真であります。両側の肺は真っ白というところです。次のスライドをお願いします。で、この方は本当に重症で、人工呼吸器だけではもう肺が持たない
ということになりましたので、いわゆる膜型人工肺、ECMO を使って治療を行いました。3週間 ECMO を使って治療をして、本当に長い時間でしたけれども、でもそこから回復をされて、結局人工呼吸器の管理は1ヶ月でありました。その後、リハビリに2ヶ月ほどかかりました。特にコロナで重症になった方は、人工呼吸の期間が長い、ステロイドを使うといったこともありますので、非常に消耗が強く、筋力の低下も著しいです。ですので、リハビリテーションを含めた、あるいは栄養の回復を含めた、いわゆる回復に非常に時間がかかります。それもコロナの一つなのかもしれません。ただ幸い、この方は回復をされて、アメリカに元気にお帰りになっておられます。次お願いします。ということで、こういう方々を救うための治療ということが非常に重要になってまいります。今や治療は本当にグローバルになっておりますので、日本がすごく特別なことをしているわけではないのですが、ご紹介をしておきます。特に私は重症度を、いわゆる酸素が必要ないような状態の方、マイルドというところですね。そして酸素が必要な肺炎の方、そしてそれ以上の侵襲的な治療が必要な重症の方に分けております。治療に関してはよく言われているところのいわゆる抗ウイルス薬、そしてウイルスの量が大量に増えるということで、細胞死が起こって、それが原因で免疫がいわゆる撹乱されることが重症化の原因でありますが、それを抑えるためのいわゆる免疫抑制薬、そして凝固の問題が起こるということで抗凝固薬を使うというのがほぼ標準の治療と現場では捉えられています。抗ウイルス薬に関しては、レミデシビルがいわゆるランダマイズコントロールトライアルが行われて、回復までの時間が5日間縮まるというところが示されています。WHO がそれを進めないという見解もありますけれども、WHO の立場からすれば、G7 に入るような国だけではなくて、アジアやアフリカの国々に届く治療を進めるという彼らは立場がありますので、そうした意見が出るということに関しては私は理解をしております。でそれ以外にも抗ウイルス薬は今治験が行われていますし、あとこれから注目されるのは、いわゆる血液製剤、抗体製剤であります。日本でも回復者血症に関しては現在特定臨床研究が行われていますし、抗体製剤に関しては治験等は米国等が進んでおりますけれども、やがて日本でもできることを期待しております。抗炎症薬、免疫抑制薬に関してはステロイド、中でもデキサメサゾンがイギリスのリカバリートライアルで、いわゆる致命率を下げるということが示されたわけであります。これは日本でもよく使われています。ただ、ステロイドはやはり血糖が上がります。重症化しやすい患者さんの中には糖尿病の方も多いということを考えると、やはり血糖が上がるということは治療上では不利ではあります。ですので、血糖をはじめとした有害事象が起きにくいような免疫抑制薬、こういったものが今後はデキサメサゾンのいわゆる対抗馬ということで検証がなされていくと思っています。もう一つ、これから鍵になるのは、一番左端ですね。つまり、まだ重症化をしていない方をどうするかというところだと思います。早く見つかるのはいいことなんですが、その中におそらく重症化のハイリスクの方がいらっしゃいます。その方をいかに重症化させないかということが、これからは大事だと思っています。現状ですと候補となるのは抗ウイルス薬。いわゆる小分子を中心とした、いわゆる抗ウイルス薬から、あるいは抗体製剤ですね。それらがこの候補になるということで、今、いろいろと開発が行われているところで、当面の開発の大きな目標はそちらになるのではないかと思っております。で次お願いします。最後に、医療体制のことを少しお話をしておきたいと思います。よそ様のデータは出せないので、国際医療研究センターのデータを持ってきました。左が1波、右が2波、緑がコロナ陽性の入院患者数です。青が人工呼吸器をつけた患者さんの数であります。1波の頃は特に4月の後半に47人ですかね、患者さんが入院されておりました。そのうち人工呼吸が必要だった方が8人です。端的には集中治療室が全員、集中治療室の患者さんが全てコロナの患者さんであったという、そういう時期であります。大変な時期でありました。もちろん、東京をはじめ日本中の医療機関が大変だったわけですけれども、でもなんとか乗り切っていったわけであります。幸い2波は重症の患者さんも少なかったので、2波に関してはそれほど大きな負担は感じなかったというところであります。現在第3波でありますが、1波のようにならないということを強く望んでいますし、そういう意味で感染をいかに抑えるかということが非常に重要だと思っています。で、次お願いします。で、これは最後のスライドですが、これは日本集中治療学会が行っている
いわゆるそのエクモネットというサーベイランス、あるいは診療ネットワークありますけども、そこが示しているデータがありまして、左が人工呼吸器をつけた、日本全体で人工呼吸器をつけた患者さんの数を日々見ていったものです。右がエクモを使った患者さんの数です。第1波の時の数で、ピークでは日本全体で315人の患者さんが人工呼吸器をつけていた。そして63人の患者さんがエクモに乗っていたということが分かっています。この時は本当に現場は大変で、なんとか日本は乗り越えましたけれども、非常に医療機関には負荷がかかりましたし、実際この頃には一般の医療も縮小せざるを得なかったというのが現実であります。で、その苦しさというものを我々は知っています。一般の方々も知っています。現在第3波の本当に流行の真っただ中でありますが、なんとかこうした状況にならないように、まずは医療現場の状況待ったなしなんだということを一般の方々にしっかりと伝えていって、そしてその行動変容、あるいは今出ている政策に対して、理解をいただくといったことが今まさに必要ではないかと思っております。私からは以上でございます。大曲先生、ありがとうございました。講演1にいずれも新型コロナウイルス感染症についてであります。質疑応答は4名の先生方がお話終わった後で、受けたいと思います。Yeah, Omagari Sensei, thank you so much for this very interesting presentation. We would now like to move on to our first speaker from Germany, Professor Dr. Oliver Witzke, as you see here on the slide, is Director of the Department of Infectious Diseases at the University Clinic of Essen and University of Duisburg-Essen. And he's also the director of the West German Center for Infectiology, WZI. Thanks very much. I feel very privileged to be part of this important meeting. And I've learned very much from the previous speaker. I think that many things we are doing in the same way, and other things I've learned are going to happen differently in Japan. I would like to focus on the global perspective. This is sort of the current situation worldwide, and well, Japan we can't see here on this slide, but we see that many cases are there in the United States of America, some cases in Southern American countries. And Europe, it's very hard to get a clear picture from this slide as there are multiple red dots on this. So we need to have a more focused view on the European situation. This is a view on Europe, on the COVID-19 situation in Europe. And you can see the colors representing the density of infections. And you can see that there are clear differences between several countries, like some of the Northern European countries have very low problems or very low incidences. The Southern European countries have higher incidences, and Germany is somewhat in between, with more cases in the southwestern of our country and less cases in the north. This is quite interesting because there might be that there's a genetic border in Europe that's running between France and some parts of Germany, with the Gallo-Romanian population in the south of Europe, and genetically partially different population in the northern parts. But it could also be differences in behavior or other things. It's unclear to the moment why this difference is. We are at the moment maybe beyond the highest point of the second wave. So as in Japan, we had the first wave in early autumn in April, and then a very good summertime in Germany or in Europe. People were able to go on holidays, and then as autumn approached, a much bigger second wave. Numbers were running up till
November and are going down a little bit right by now. And unfortunately, in Europe, we had 1/5 of the cases reported worldwide, and the death rate in Europe have not been different from those worldwide. What we can say from the European perspective is that most people dying from COVID-19 were older patients, older than 65 years. And as already mentioned by the previous speaker, patients with underlying cardiovascular disease. And what is also true, at least in Europe, that men are much more affected than female patients. Now we come to the German perspective. First, I would like to mention that the numbers in Germany are quite different from those in other big European countries. You see the numbers of cases are not so different, but the death rate is clearly different. This is called the German wonder, at least from the European perspective, as we do not know exactly why Germany is doing so much better than other European countries that have a similar population and also a well-established health system. If we now focus on the different parts of Germany, here is Essen, that's North Rhine-Westphalia. On the middle left part of Germany, it's a city with 650,000 people, and it's the most densely populated region in Germany. I think we have seen here a lot of patients at our department or at our institution, about 1,000 patients up to now. And we have had a lot of experience with this disease. But you can also see that the northern countries in Germany seem to behave different. It's quite low populated regions, but the incidence rates are much lower than in the big cities like Berlin, Essen, Cologne, or Munich. Here we can see the German data again, the first wave, and then the very nice summertime that we were able to enjoy with very low cases, a very low mortality also, because it was a different population being affected, and the second wave coming up till the middle of November and now slowly going down. This represents the differences in age between patients, and that explains mainly why the mortality is different. In April and May, we had older population, a lot of patients more than 80 or 60 years old. Then the summertime, and these affected mostly people that were going on holiday, so healthy people and not patients from homes or nursery homes. And now, unfortunately, this older population is coming back into hospitals again, also with increasing numbers of dead patients. Now we focus on our city. The city of Essen is separated in the northern part and the southern part. People in the northern part have more a migratory background and less income, and we see that there's a social difference. The regions in the north with these inhabitants have much higher incidence, and we are around having 1,500 positive persons, so a rate of 0.2% currently being positive, and our hospital beds are quite filled. This is shown by the next slide. During the summertime, we focused all the COVID-19 patients to our university medicine, and the city hospitals were kept free. That helped us to perform clinical studies, to get more experienced in the university setting. But as numbers increased, the city hospitals started again to take patients
We had a local task force in Essen that was led by my department, and we tried to arrange the patients in our city together in this task force. We had dedicated areas where patients are kept. These wards here are the traditional infectious diseases wards, and we had to open several other wards from internal medicine to intensive care medicine to be able to accommodate all the patients. Very few patients are not here in these core areas. These are some of the pediatric patients, which are very few, and some of the gynecology patients, females giving birth, are not kept in this central core units, but it's only very few patients. So that's the way we take care of the patients. That's also the case rate here that we are having at the moment in hospital patients, and these are ventilated patients. And as by today, we have 45 patients on ventilation, on mechanical ventilation, with 10 patients having an ECMO systems built in. Quite severe situation at the moment. What's interesting also is the length of stay in hospital. And I think this slide shows that we have gained quite a lot of experience in the early days of the year, April and May. Patients tended to stay 2 or 3 or even 4 weeks in hospital. Then in summertime, with less severe affected patients, days in hospital decreased. And now it's, I think, more due to more experience with this disease that we can dismiss patients much earlier. And also the death rate has increased now by October and November. November is not ended as yet, and that's also clear. And the death rate is due to very old patients in most of the cases. So what was our strategy? We had a lockdown early this year on the national level. Now we are facing a second lockdown for 4 weeks. Yesterday evening, it has been announced that this lockdown is going to be continued until Christmas. In the country, there is increased use of intensive care beds. I think we have around 3,500 patients with COVID-19 on intensive care, and as in our hospitals, dedicated COVID-19 units were created, and we had to reduce other medical and surgical activities that are not urgent. We, of course, had to continue oncology, emergency, and transplantation. And a specificity of our unit is that we do not do routine monitoring of our healthcare workers and do tests only by indication. I think that has been worked quite well in our place. I know that other German institutions go for a different strategy. I think you have seen this from the previous speaker. The different phases of the disease and also the indication for inpatient admission. Most of the patients, of course, are cared for out of hospital in an ambulatory setting, but patients with significant pulmonary disease are admitted to hospital, and also we have to take care of patients developing thrombosis or neurological problems. The respiratory situation in these patients is quite specific for this disease. We call it the happy hypoxemia. So patients can feel well for quite a while, even if the data are getting worse and worse. And it's always good. We have all our COVID-19 patients on a central monitoring system, even on the normal wards. So they are looked by monitors, and it happens every night that patients have to go to ICU. That's a specificity of this disease. I think the therapeutic scheme is very similar to what you've seen
before. Anticoagulation is an important cornerstone of therapy. We have heard about the remdesivir and the plasms. The evidence for both of these strategies is quite low, and the benefit from both of these interventions is also quite low. And in very severe cases, I think everyone worldwide uses dexamethasone. It's a corticosteroid. And we have had a very conservative approach with regard to experimental therapies outside of clinical studies. And I think this has been very beneficial for our patients. I've seen in Southern European countries that several things were tried in a lot of patients, also very often many things in one patient. And I think most of these experimental therapies for now have not worked quite well. And I think that was good for our patients, that we studied things only in clinical studies. That's the way how things work. So we have admissions from external clinics or the public health departments to our central emergency department, and my department is sort of the middle part, or exchanging patients into all different ways. The ones that get worse on intensive care units, patients that improve into external clinics or rehabilitation units, and we also look for patients in a quite large post-COVID ambulance. I would come to one specific thing. I'm also very interested into transplantation medicine, and the University Medicine of Essen is one of the biggest organ transplantation centers in Germany. So that was really challenging, especially in the first wave, how to proceed with the transplantation procedures. We had to temporarily stop the lung transplantation program, as it appeared that lung transplantation patients were at a really largely increased risk. We also stopped living donor renal transplantation programs for a while. But in our after transplant patients, we did not perform modifications in immunosuppressive therapy. And so far, we have been quite happy in our renal and liver transplantation programs. We have seen no death in these patients. It's quite big programs with regard to German numbers, at least. Not such so good results in the lung transplantation program. This you can see from this graph. That's the first wave from March to May. No living donor transplantations, low numbers in post-mortal transplantations, but the numbers have gone up, and we are currently continuing the transplant programs, but having less donors from the post-mortal programs, while this pandemic is, of course, affecting all the intensive care units in Germany. There are some specifics about patients after organ transplantation. The clinical picture is different from other patients, and they tend to have more digestive symptoms than other patients. You can see this in this graph. Quite a lot of patients have digestive symptoms. Here, kidney transplant patients. And as it appeared, and that's also our clinical experience, those with gastrointestinal symptoms have a better prognosis than other patients, the transplanted patients. And even if there's also lung disease, they are running a better course than the other patients. I told you about the use of reconvalescent plasmas, that randomized studies have not shown good results for this kind of therapy, but we are using these plasmas in the transplanted patients as we feel that these patients have problems to develop immunity by themselves. And that's our current strategy to use this measure. For this, we checked plasma donors for cellular and humoral immunity. As is known, immunity is occurring after about 1 month. Here you can see
SARS-CoV-specific IgG antibodies in plasma donors with good levels in most of the patients after 2 months. Some patients do not develop antibodies after having had the infection, and these are, of course, not regarded as good donors. We now wanted to check whether the humoral immunity is in a similar way affected to cellular immunity. For this, we used an ELISpot assay, which is a standard assay to assess T-cell immunity. And here we have different patient groups with different numbers of antibodies against the S1 protein, the spike protein of the virus. These are probably the most important antibodies, and they will be generated by the vaccinations that we are eagerly awaiting. And we could not see an association between the humoral immunity of the donors and the cellular immunity of the donors. So these seem to be different parts, and this has also been reported by other groups. Here I can show you some individual cases of patients with renal disease. On the left side are some renal transplanted patients, and in the gray shaded areas, you can see the data from the blood donors. So good antibody titers in the donors, of course, and quite low antibody titers in the affected patients after renal transplantation. And as you can see, an increase in antibody levels after the transfusion of those patients. And we felt, although these are only small numbers, a favorable clinical outcome, and we will use the plasma therapy in our transplanted patient cohort as a part of the standard therapy, although we know that there are no data from randomized studies, but we are currently studying at least the immunological features of these patients. Well, that's a specificity of our hospital, and I want to come to my last slide. So what's our strategy for treating COVID-19 patients at the University Medicine in Essen? For the summer months, we had a central patient care led by the universities. I told you that now the city hospitals join in under the guidance of our university medicine. So we usually take the patients first, do the primary assessment, and do the fine-tuning of the medication, and then we transfer those patients to other hospitals in the city. And also we monitor the intensive care units in the city. Of course, most of the patients are at the University Medicine, as we are having the ECMO capacity to take care of the patients. That is, of course, at the moment, one of the most critical parts. We have resources left, but it's already strengthened our system. We have a very conservative medical approach outside of clinical studies. I think that was very beneficial for our patient. We use for the healthcare workers a rational screening approach, screening only by indication. What's the main task every day? We have big meetings to adjust the COVID and the non-COVID area. Of course, we do not want that people die from cardiac attacks or stroke. So we always have to keep a balance between those two areas. And we are quite happy that we have such a good health system in Germany that we can accommodate both areas. And a specificity of Essen is that we have big departments and institutes for infectious disease medicine. And we feel that helped us very much to accommodate to the current situation. And I thank you very much for your patience, and I would be happy if questions could be taken. Thank you very much. Professor Witzke, thank you so much for this excellent presentation. Professor Omagari will have a question for you. 入院しない患者さんをどのようにその隔離ですとかフォローされているか非常に関心があります。日本ですと入院しない患者さんはホテルで療養したりですとか、あるいは自宅で療養したりということをしていて、
それを監督するのは、いわゆる公衆衛生部門保健所がやるわけなんですが、ドイツではどのようにされているのかということが関心がありますので、伺いたいです。Professor Omagari was asking the question that here in Japan we have quite common phenomenon that non-symptomatic patients or patients with very low symptoms are sent to us to stay in hotels or in other facilities so as not to overburden the hospitals. And he asks, what is the situation in Essen or in Germany? How do you handle those very light cases where you need to, and how do you handle that? Yes. Yes, we do not take them to hospitals. They will be kept at home. There have been several efforts to do telemedicine in these patients, as it is not easy for them to go to the primary care physician. And I think we are running quite well, although the risk is, of course, there that they can bring infection to their families. That's the risk that we are seeing. But it's only a minority of patients that are admitted to hospital, and these are very severely affected patients with pulmonary problems. I have one question. Earlier, we had this Covid-19 talk from Professor Omagari. Do you see potential for collaborating with Japanese partners? I think that's very interesting. I think the next German speaker, Professor Bereschild, he is hosting the German registry for COVID-19. He's a very good colleague of mine, and I think it could be of interest to put together both of these registries to see whether there are differences or similar things. I think he would be the person to ask this question. Okay. Well, Professor Witzke, thank you so much for your excellent presentation, and thank you so much for taking time out from your patients right now. We appreciate that very much, and we hope to stay in contact from the International Medical Society of Japan, and we thank you once again very much for attending today's conference, and send you a big applause to Essen. Thank you. Thank you very much. Thank you. 大曲先生、美助先生、ありがとうございました。講演には、新型コロナウイルス感染症の防疫課題と反省点。今ちょうど美助先生のご講演中にエッセンの気温を調べたら、もうすでにマイナスとかですね、最高気温も8度ぐらいになってきているので、日本より冬が早いってところがちょっと特徴かと思っております。では、講演2の最初の、ご講演は、国際医療福祉大学医学部公衆衛生学教授の和田浩二先生に、日本の新型コロナウイルス感染症、ダイヤモンド・プリンセスの検疫とクラスター対策についてお話しいただきます。よろしくお願いいたします。皆様こんばんは。ありがとうございます。今日はこのような貴重な機会をありがとうございます。私先ほどちょっと略歴を出させていただきましたが、北里大学という大学に大学院でおったんですが、日本とドイツとの交流、特に医学の交流において、北里大学のその魂を継ぐ北里柴三郎先生ですね、ベルリン大学でロベルト・コッホ先生のところで勉強された、その中でさまざまな成果を出されて、もう年代としては1885年なので、だいぶもう本当にこの教会の前のことですが、昨年はコロナがございませんでしたので、ベルリンに伺ってですね、北里先生のおられたであろう、キャンパスを歩くことができました。その中でいろいろと北里先生がベルリンで何をしてたかというのを見ている中で、北里先生はベルリンに実は家がなかったかもしれないと、つまりもうずっとラボにこもってですね、研究をしていたんじゃないかというのを見ましてですね、ちょっと自分の努
努力足りないなと思って反省したところです。また美しいベルリンに伺うことができればと思っております。私は専門は公衆衛生でございます。この新型コロナとの関わりにおいて、先ほどお話しされた大曲先生と厚生労働省のアドバイザリーボードにも参加させていただいております。いつか大曲先生がおっしゃったんですが、病院は患者さんの治療はできるんだけど、患者を減らすのは技術的なところはきちんと公衆衛生が何が有効かということを示して、それを最後は政府であったり自治体であったり、そこがしっかりとやることであるということで、昨今の感染者第3波と言われる中で、感染者増えてきているところに公衆衛生に携わるものとしてですね、もう少しタイムリーに、もう少し強く政府等に働きかけをしながらやっていかなきゃいけなかったんじゃないかという反省はある一方で、やはりこの後お話が経済のお話ありますけれども、経済との兼ね合いの中でいかに感染対策と経済を両立していくのかを難しく思っているところであります。では次のスライドをお願いいたします。私が新型コロナウイルスとの関わりがありましたのはですね、ダイヤモンド・プリンセス号という船でございます。大曲先生は病院の方で対応されておられたわけですけれども、私は2月の10日から21日まで約10日間、厚生労働省の要請を受けまして、こちらの船の方で検疫作業に関わることができました。3700人ぐらいの乗客が乗られておられて、712名の方がその後感染をしたわけでございます。この船の中において何が行われていたかということで、3つのミッションというものがございまして、次のスライドなんですけれども、3つ私が挙げるとすると、まず1つはですね、712名の感染ではありましたが、これ以上の感染者を出させないということですね。2月の7日から検疫が始まりましたけれども、2月の8から9ぐらいからですね、もうほとんど部屋の行き来をなくしました。ですので、お客さんは中に入っていただくことによって感染をそれ以上広げない。ただ、中で働いていらっしゃる、中で生活をしなければいけませんので、乗員の方の中にはですね、今で言うと無症状ながらもですね、働いていた人はいたかもしれませんが、しっかりと感染を止めるということ。そして2番目に大事だということは、この船に対して私のようなものだったり、あとは救急の先生方を中心とした DMAT の先生方も入っておりましたので、そうした方々の中での感染をきちんと予防する。そして3つ目でございますが、この船にはドイツの方も乗っておられましたけれども、あくまでこれは検疫ということで、法律に基づいて14日間、外に出れないということになります。これを安易に20日だとか21日だとか伸ばすことはできません。ですので、14日間の中で皆さんがきちんと日本に上陸許可が出るようにするということで、時間的な制約もありながら、初めてのミッションであったというふうに思っています。本当にいろんな反省点があるわけですけれども、先ほど大前先生もおっしゃいましたが、一つ、良かった点といいますか、挙げるとすると、日本が本当にオールジャパンで、特に病院が関わってくださいまして、北は福島、西は大阪まで、東京、横浜からですね、ずっと搬送しながら、多くの感染症指定医療機関の病院が協力してくださって患者さんの治療ができたと。その中で新型コロナっていうのはこういうふうに防護をしながら治療すればいいのだといったことが、ある意味での予行練習ができたというのは、一つその後の流行においては、良かったことの一つではないかなというふうに思っております。次のスライドお願いいたします。ダイヤモンド・プリンセス号、本当に豪華な船でございまして、中行きますとですね、このように非常に豪華なんですね。ですから、この中で、作業する中で、どこにもしかしたら壁にウイルスが付着しているかもしれないという緊張感のもとで、中にはこういった防護服を着て、作業するようなですね、自衛隊の方々もおられたりということがございましたし、次のスライドにあるように、私たちも最後の方で、
環境の評価ということで、感染者の陽性の方の部屋の中でどのぐらいウイルスが感染性を有するのかということで、私とこれは看護師の一緒に行った同僚の藤田ですけれども、回ってですね、スワブで一生懸命リモコンとかですね、トイレの床とか、ドアノブとか取ってですね、ウイルスを、あるかないか、感染力があるかどうかというのを感染研と一緒に作業をすることまでさせていただきました。次のスライドお願いいたします。本学ではですね、私以外に、こちらに寄っています加藤先生、これは大曲先生と、元NCGM でも同僚でおられて、私もかつて NCGM におったんですが、こうした中で、みんなでチームを組んで仕事をさせていただきました。次お願いいたします。もしかして皆さんがですね、ダイヤモンド・プリンセスの対応をですね、ちょっともし好意的に捉えてないとしたらですね、これ医師がですね、動画を公開したということが、このミッションの最中にありました。彼は2月の18日に支援という形で来られたんですが、ちょっと中でうまく連携ができなかったということで、ちょっと2時間半ぐらいの滞在で船を降りていただくというような判断がなされたということで、もしかしたらそれが気にいらなかったのかもしれませんけども、動画としてですね、英語と日本語で批判的な情報を流したというようなことがあって、これはまたワイドショーが等がですね、取り上げたというようなことが、私のミッションの途中にもございました。次のスライドお願いいたします。私たちはあくまでやはり検疫業務の中で、相手との、特に私たちはいわゆる、ダイヤモンド・プリンセスの船の側と、厚生労働省の間のリエゾンとして仕事をしておりましたので、あくまでやはり一番大事なことは信頼感ですね。しっかりと、船側ともコミュニケートしながら、何が問題で一緒にどうやったら解決できるかというような仕事をしておった中にですね、こういったしかも英語と日本語でございましたので、だいぶ落ち着いてきたところでありましたが、またそれを聞きつけた BBC だとか CNN が来て、この船で大変なことが起きているということが、世界に発信をされたというようなことがございました。現場は非常に怒りとちょっと疲れと混乱が生じましたし、こうした中でちょっと不信感が広がりましたし、船長さんは本社からも批判されたり、そして、乗員やお客さんの中にも不安が広がって、家族からの連絡がいろいろ入ったりだとか、そして、21日に下船をされることになっておったわけですけれども、降りる方に対する差別偏見にもつながったんではないかと思っております。非常に私は残念だったなというふうに思っております。次のスライドお願いします。やっぱり最大のこの中での教訓は何かと言いますと、きちんと皆さんにお伝えができてなかったということに尽きると私は思っています。でこれは2月の5日から23日にかけての感染者の数の推移でございますけれども、最初2月の5日から9日、10日ぐらいまでですかね。私が10日に入りましたけど、それぐらいまではやはり重症者の方を優先して検査をして、入院していただくというようなことでありました。でよく見るとですね、15日ぐらいからですね、285、355、454と、感染者が急激に増えているわけですね。つまり、1日70人、1日90人と、増えている時期がございました。おそらく、先ほどの動画をお作りになった医師は、もしかしたら船の中での感染が止められていないんじゃないかということを、心配されて、なんとかされたいというお気持ちでいらっしゃったのかなというふうには思っております。しかしながら、この時になぜこの感染者の数が増えていたか、これがなかなか国の検疫業務ということもありまして、私も守秘義務等も負っているというような理解でおりましたので、なかなか話せないと。ただ、NHK 等も含めてですね、今日は70人、今日は90人というふうに、今の陽性者と同じような形で発表がされておりました。じゃあ、さて、なぜこの時に感染者がこういうふうに増えたのかということですが、これは2月の7日以前にですね、いろんなパーティー等があってですね、今ではPCR の検査をすると、
長くて21日間症状が治まっても陽性が続くというような話がございますが、これは21日に向けて全員検査をしてたわけですね。その全員検査をする中で、当然無症状の方というのが、この15日以降に見つかっていたと。で、それがきちんとうまく、当時まだまだこの病気についての理解がされていなかったので、降りられる方が21日、降りられるのも、いろんなテレビが来られて中継をされてというようなことがございましたが、こういったことに関して、国の検疫活動であり、本来はもちろん、その報道の必要性等はなかったかもしれませんけども、ある意味では、きちんとコミュニケートをしていなかったということは、今後の教訓ではないかなというふうに思っております。一つだけもう一つ良かったことということで、ドイツとの関わりでお話をしますと、自衛隊中央病院にドイツの方が入院をされてですね、その後感謝のお手紙をいただいたということで、これは報道にも載っておりましたし、防衛白書にもですね、載っているということで、こういったことで、ドイツの方々からは、新しいこういう、関係ができたというのは、一つ良かったことかなというふうには思っています。全体的にはですね、非常に世界の中でも非常に難しいミッションを乗り越えてきたという意味で、私はもう少し評価されてもいいのかなと思うんですが、ちょっとなかなかそうなってないのが残念だなと思っておりまして、今日は日本とドイツの方にお話できるということで、この話題を持ってまいりました。次のスライドお願いいたします。私、そのミッションの後ですね、厚生労働省の中にできましたクラスター対策班というものがございまして、そちらに参画をすることができました。看板はこんな紙切れ1枚しかないような組織でございます。次でございます。で、そこはですね、どういう組織かというと、この病気に関しての、いわゆる急所を見つけようということでですね、弱点を見つけようということで、日本全国からこの分野の、専門家の先生方ですね、集められて、私も参画することができました。写真に写っておりますけど、押谷仁先生のチームに私は入れていただきまして、日本全国でのいわゆるクラスターを分析する中で、どこかに何か鍵があるはずだという押谷先生の、SARS に対応された時の2003年、2年、3年の SARS の経験からされて、それを見つけるんだということで、最初様々なデータを見ることができました。厚生労働省の中にこうやって場所をいただいて、研究者が集ってですね、みんなで考えてというのは非常に初めての関わりでありました。次のスライドをお願いいたします。いろんな方と、本当にNHK 等でも出ましたけども、カップラーメンとかお弁当を食べながらですね、みんなで、ある意味ワイワイ言いながらですね、仕事をさせていただいて、こうやってカップラーメンの差し入れをいただいたりだとか、専門家会議等にも、参加をさせていただきました。次のスライドお願いいたします。これはクラスターの一つの事例でありまして、これだけで分かったわけではないんですけども、愛知県でのですね、要は感染者の積極的疫学調査のデータになります。これは現場の保健師さんが丁寧にデータを取ってきてくださって、いつどうやって感染をしたのかということでございます。その中で、これも報道されておりますけども、スポーツクラブでの感染があるだとかですね、今ではもう当たり前になってますけど、やはり会食をすると感染をするというようなことが徐々に分かってまいりました。次のスライドお願いします。で、それをもとにですね、3月の上旬だったでしょうか、クラスター対策班の中で、私の方でみんなの意見を集約しながら、最初に示したのがこの図になります。つまり、クラスターが発生している場所には、この3つの条件があるのではないかと。一つは、密閉空間であり、換気が悪い場所。そして、近距離での会話や発生がある。そしてそこに手の届く距離に多くの人がいる。この3つの条件が揃うと、そこでクラスターの発生のリスクが高いということを、3月の上旬にお示しして、それをもう、専門家会議からこういう場所を徹底的に避けてくださいということを発信をいたしました。次のスライドになります。で、これをですね、実は私たちはここでいう3密という言葉ですね。この言葉にはちょっと到達してなかったんですが、これを見た首相官邸の頭の切れる方がですね、これは密閉、密集、ここまで私たち書いてたんですけど、密接という言葉を書いてなかったんですが、密接だということで、3密ということを提唱されて、広まったということになります。今でもですね、細かく言うと私たちが密接に行き届かなかったのは、ここであるように会話や発声をするというのがポイントになるので、
で、その密接ではないんですよね。ですけども、みんなに広まったんだったらいいかっていう感じはしておりますが、こういった経緯で3密という言葉が出てきたと。で、もともと3密というのは、日本での有名な空海という方がですね、開いた真言宗での、密教の教えにも3密という言葉があり、非常に馴染みがあって広まったと聞いております。3密プラスアルファと言われるように、先ほどのスポーツクラブの観戦のように呼吸が増すような場所、そして今ではもうみんな知っている飲酒をするような場所、食事をするような場所、そうした場所がクラスターを形成するということを皆様にリスクとしてお伝えをしています。次のスライドお願いします。で、この3密がですね、英語版となって、3Cs ということで、WHO も認めてくださったりだとか、その後、イギリス等でもですね、ご紹介をいただいたように思います。Closed spaces with poor ventilation、換気の悪い場所、crowded place、close contact setting ということで、この3つの C を取って 3C と言われているそうです。次のスライドお願いします。これはWHO が作ってくれた、スライドでございまして、大見先生が、ウプロと、フィリピンの WHO のオフィスと連携して作っていただいたと聞いております。次のスライドお願いします。で、私たちはリスクの高い場所も見つけたわけですけども、一方で安全な場所というところもきちんとコミュニケートしていこうということで、近隣のスーパーでの買い物だとか、出勤の公共交通機関、オフィスで仕事をしながら感染が拡大しているわけではないということもお伝えしながら、何は良くて何は危険かということをその後コミュニケートしてまいりました。次のスライドお願いします。これは産業医向けにですね、私たちが作ったものですけども、感染リスクの高い7つの場面ということで、体調が悪くても出勤する、こういうことはないように、狭い場所でのミーティング、物の共用で特に電話だとかですね、コールセンターのレシーバー、こういったマイクもそうかもしれません。あとは休憩室での飲食や会話、ランチや懇親会、歌を歌う。社員旅行に行く。こういったところを避けてくださいということでコミュニケートしております。次のスライドになります。日本は今、いわゆる第3波というものを迎えようとしています。もしかしたら、これ本当に大きくなって、いわゆる3年ぐらい経って振り返ると、これが第1波と言えるぐらいですね、この1波、2波がもしかしたら小さく見えてしまうんじゃないかと、そうした危惧も抱えております。一方で、ここでしっかりと感染者を抑えないと、もう医療は本当に持たないという危機感の中で、どうやって経済との両立の中でやっていくのか。特に感染者が増えている際には、経済も回せないということで、しっかりと対策をしていくことが大事だというメッセージを出しております。次のスライドをお願いいたします。日本ではですね、この4月の上旬ですけども、4月7日に政府は緊急事態宣言というものを発しました。で、これによって、この際は、まだ、いわゆる新型コロナ対策という意味では、マスクをしたりといったことが十分にできてなかったということで、かなり地域に広がっていただろうということから、接触を8割減らしてください。つまり今まで10人に会ってお話をしてたとしたら、それを2人まで減らしてくださいということをお願いして、8割減ということをしました。で、これは日本の法律ではですね、それを守らない人に対して罰則をかけるとか、そういったことは一切できません。ですので、皆さんに納得をしていただいて、理解をして協力をしていただくということでしたが、多くの方にご協力をいただいたおかげで、想定の通りにですね、早い段階で、収束をすることができたということがありました。次のスライドお願いします。で、いわゆるゲノムを用いた調査を行っておりますけれども、日本はすでに2回このウイルスを封じ込めています。1回目の波が、春節の前から入ってきたであろう中国の武漢からの株、これは日本でも見つかっておりまして、この青いところになるわけですけれども、これはもう、自然にといいますか、広まらずになくなった。一方で、第1波と言われるところでの流行は、この右側の黄色にあるところのヨーロッパからの、ヨーロッパ、アメリカ、そしてエジプト、あの辺りから日本に入ってきて、で特にその最初の1波と違うのは、中国からの旅行者の方は比較的、日本人と接点もそんなになかった観光だろうということで、比較的リスクが低かったんですが、
3月の上旬にお帰りになった方は、これ日本人でしたので、全国津々浦々にお帰りになられて、でそこで、対策ができていない中で、広まってしまったということで、緊急事態宣言等の対応を必要としたと。ただ、このウイルスも緊急事態宣言によって、一旦は収束をしましたが、その赤にあるようにですね、6月中旬に急遽また、このウイルスの本当の一部がですね、おそらく夜の街といわれるところで面々と受け継がれて、広がったんじゃないかと考えられております。ですので、しっかりと対策をしながら、このウイルスをどう封じ込めるのかということを、今後も経験を重ねていきたいと思います。次のスライドをお願いいたします。ちょっと時間が押してきたので、最後、ちょっとオリンピックの話をしたいので、もう一枚、ちょっと言ってもらってよろしいでしょうか。日本は、この次ですね。日本はですね、来年7月の24から東京オリンピックを開催するということで、本当に本気になって準備をしています。日本の中でも、そんなこと本当にできるのかという話もありますが、基本的にはこれ国際的な約束になっておりますので、しっかりとした準備をするということで、私もキャンプ地の、対策の支援等も今させていただいております。いろいろとこれも、問題も出てくるとは思いますけども、やることによってのメリット、デメリットをしっかりと考えながら、やる場合のメリットとしては、やはりこのコロナの中で、非常に私たち社会が分断されております。その中で、少しでも、お互いがつながるようなきっかけになればなというふうには感じております。次のスライドお願いします。オリパラ実施に向けてやっぱり大事なことは何かというと、選手の選考をそれぞれの国ができるのかということで、ドイツにおいてもですね、出場選手をちゃんと選定ができるのか、そして感染事例があった場合にどうルールを決めるのか、そしてオリパラやったら日本国内でまた感染広がったよねと、そういったことがないようにきちんと準備をすることかなというふうに考えております。次のスライドお願いいたします。これが最後になります。本当に来年の3月ぐらいまで経つとですね、ようやく1年ということで、私たちがこのウイルスに対してどういうふうに向き合えばいいのかっていうのが、一応1年を通すことによって、学びが多いだろうと。で、冬は増えるだろうなと思っておりましたが、もうこんなに11月の早い段階でこんなに増えるとはちょっと思っていませんでした。ですので、やっぱりそこはしっかりと、反省をしながらですね、次に生かしていくということが大事かなというふうに思っています。やっぱりやっていい対策と、これはやらなくてもいいかなと思うような対策が結構まだまだ混ざっておりますので、やらなくていいものはやらない、やるべきことはやるということを引き続きやるべきだろうというふうに考えております。今でもまだ差別、偏見、そして今経済も非常に難しくなる中で、社会の分断、怒り、不満、いろんな感情がどうしてもネガティブな方向に向かおうとしています。もう一人一人がやっぱり前向きになってですね、コロナの時代をいつか乗り越える時があるとは思いますが、我々がやはりきちんと連帯をする、そして助けを尊ぶような度合いがさらに高まるようにということで、国際協調も含めて、進めばなというふうに思っております。また、お互いに同日ともですね、訪問ができるようになればというふうに思っております。今日はありがとうございました。和田浩司先生、もう大変お忙しい中、またいらしていただきましてありがとうございました。さまざまな意見が集まっていると思いますが、後ほど質疑でよろしくお願いいたします。では、ロエルさん、お願いいたします。Yes, Wada Sensei, thank you so much for this very interesting presentation with many practical experiences from public health issues. So now we would like to move back to Germany to Professor Dr. Jörg Janne Fehreschild. Professor Fehreschild is working at the University Hospital of Frankfurt Center for Internal Medicine as an attending physician, as well as at the University Hospital of Cologne in the Department for Internal Medicine. And his special focus is on cohorts in infection research. He is also engaged heavily with the German Center for Infection Research and speaker for the AI and IT group there. So, Professor Fehreschild, thank you for joining us today. Please, the floor is yours.
So a good evening to all of you, and thank you very much for the kind introduction. It is really an honor. And I want to just briefly talk you through the current German and European research networks that are, or at least some of them, that are currently coming into existence following the COVID-19 crisis. And I will skip just through this slide because I think the background of our talks today has been made very clear. So from a European perspective, when the COVID-19 pandemic started, at first there was regulatory divergence. So every country, in a way, developed their own measures on how to deal with the situation. However, there was some convergence caused by emulation because the crisis first started in Southern Europe, and so the other countries could watch what was happening there, see what they were doing and what works and what not. And so they adapted in a way without really having a coordinated effort. But that has now changed, and now we're in phase 2, and we've moved on from regulatory emulation to coordination. I think there has been a unique number of funding initiatives by the European Union, and they really put a lot of effort into fostering science around COVID-19, including drug and vaccine development, but also other ways of collaborating and sharing data and information. I think not only caused by funding, but also just by the experience that people made and by the availability of technology and the necessity of keeping people at home, working from the home office. I think COVID-19 has really made a major impact on how we are working together. And this is just an early report from the Science magazine, where one journalist observes a research group, and I think this is the experience we share across many different research areas. And also we have so many publications, and you can see very early after the pandemic starts, we already have hundreds of publications and preprints on COVID-19. There were also new ways of working together, like we had several large hackathons across Europe and across Germany, meaning that like tens of thousands of people come together online and try to work together on specific issues, develop plans and ideas on how to deal with such a type of situation. However, this also has a backside because we don't only have a pandemic, but also a so-called infodemic. So as a scientist and as a physician, I'm really not able to read everything that is published on the subject anymore. There's just too much information. We are really overwhelmed by the availability of information. And that causes a growing translational gap between science and clinical practice because we can't really follow all the science. We're too busy treating our patients. And the population also does not really know who to trust because everyone is talking about COVID, but how would I know who really is an expert? And plus, there's probably even a negative correlation. The more you know about COVID, the less time you have to talk about it, so that the true experts have less exposure to the public. And then there's also, even if people mean well and bring on all their altruism, it's like 20,000 people in the hackathon. And there's also some sort of performance anxiety. I want to have more research funding. I needed to keep my group going. I don't know if my cancer research will maybe get less funding if I don't deal with COVID. So everyone does COVID now, and maybe not every one of them should. So what did we do to bring together all this information? And our first response was the longitudinal European open study on SARS-CoV-2. We started developing this in February when the first patients arrived in Germany, and the first patient was included into this registry in March. And so far,
we have like 5,000 cases that have been documented. 4,500 of them are complete. More than 200 sites across several countries, mostly European and German sites have registered, and they perform an anonymous documentation of COVID cases. And when we started very early, we did not have any research funding at that moment, and we knew that a lot of activities were coming up. So we asked ourselves, what can we do better? What can we do special to really bring people together in one project? And so one thing was really the O in LIOS, the open part. We have real-time publication of data with online statistics. There's a dashboard where you can work with the data and use it to plan maybe your study. And also we really involved people and have an open governance structure. Everything can be voted on. Everyone can be replaced. Even myself, as the founder of LIOS, could be removed by popular vote. So it's really a community project. And just to give you a short glimpse of what this is, these are some of the online graphics that are automatically replaced on a weekly basis. This is the dashboard where you can see people can play with several parameters and select, for example, a specific patient group that they are caring for, and then they can see how these patients progress from infection through different phases until critical phase or death or recovery. Then there's a statistics tool to get some statistical graphics. We send out newsletters, and then we have something we call society liaison, where we send specific emails regarding subpopulations to medical and research societies who really want to be on the edge of information and want to know, in this case, for example, solid organ transplant patients. And this is all script generated, so they can have a really current update on how people with solid organ transplantation are doing in LIOS. Yeah. And there's a chat and other things. It's still online. We are still recruiting, and although there are larger studies in preparation in Germany and internationally, we now have a very good structure to perform analyses. We have more than 80 different projects running on lios.net, and so we will keep this open at least for the next half a year. Now, we learned something when we did the LIOS study, because we were very early and people were highly motivated to work with us, and so what the systematic was that people enter data in an electronic data capture online, then that goes into a storage, it's processed, and then you do an analysis like in any other study. So that seemed very well for some time. However, more and more registries came up, more and more cohort studies came up, local studies, regional studies, national studies, international studies. And so staff soon got very busy filling all these different case report forms, different formats, and getting really together all the data that is required for the science. So we had a discussion with the medical informatics people and wondered whether we somehow could try to harmonize data entry in a sense and somehow at least pre-fill the electronic case report forms using the hospital information system, so that the actual burden of work for the documentation staff gets a bit lower. Now, we faced several challenges I want to shortly talk about. So we had in LIOS like 2,300 individual data items, most of them not using any international coding, because we had to work very fast, and coding and looking for the correct semantics is very intense and long work. And what is generally available in the data integration centers or IT systems of hospitals are in Germany the so-called paragraph 21 data reports, that is obligatory data on comorbidities and specific interventions that have been performed. Then also laboratory data with the international law encoding standard is usually available, and then from hospital to hospital different specialties.
And then we looked at our different data items you see here in the left columns, and then asked here 5 different hospitals, would you be able to electronically deliver this data or not? And you can say clearly about half of the data items, this is just one of I think 20 pages, most of these data items were scored already as unavailable. But then you can see some of them are green, like for example, the month of the first test, and that is probably something you have very well. Then the sample location, yes, I agree in most cases that could be electronically available. I don't know how it is in Japan, but in Germany, there's oftentimes free text like I couldn't get a nose swab because the patient didn't cooperate, so I took a throat swab, and that's all in the location spot. So I'm not really sure if this would work very well, but also you can see all 5 hospitals said we have comorbidities, and that's based on ICD-10. Now, and I'm sorry, this is German because this is an actual picture from our hospital information system in Frankfurt. This is the electronic patient record of a patient of mine who has received an allogenic stem cell transplantation. You can see it's like maybe 5 different diagnoses that have been coded for a specific patient stay. Now, in the same patient stay, this is the diagnosis section from the doctor's letter. This is only the first page. It continues further down. Yeah. So this is like 2 complete pages of information that the doctor thinks is really what is important on the diagnosis of this patient. And you can, I don't want to talk you all the way through it, but many diagnoses are completely missing. And other, for example, like myelodysplastic syndrome, this is a catch-all disease, as you know, from very harmless conditions that with a life expectancy of 10 years or more, up to very severe diseases that are actually resemble acute leukemia with a life expectancy of 6 months or less, all the same in ICD-10. So we had to conclude that as of now, even in 2020 in Germany, less than 20% of the relevant data for a good COVID-19 study is available in an electronic form and fully interoperable. And I think even if we continued to develop our interfaces and improve the semantics, it would still be around 50% of what we have in our current electronic health records. And so I think for the next 5 to 10 years, a good cohort study, at least in Germany, still requires an amount of manual documentation and prospective observation. And this is the study where we want to do that, and that is the National Pandemic Cohort Network. And in this network, we try to tackle the COVID pandemic with a prospective interventional cohort. And we will look at different types of severity, and I have an English translation on the bottom because this is a graphic and I couldn't change the German text. It says asymptomatic, symptomatic, severely ill, and critically ill. So we are looking at different severities, and then we're looking at different health sectors from the local health authorities up to the university hospital. We will try to capture patients of all conditions, all ethnicities, and social groups in our study. And because if you would try to observe enough less ill patients to really have enough patients in the critically ill cohort, then you would have to look like hundreds of thousands of patients. So we said we will have different cohorts focusing on different severities of disease. And there's a population-based cohort with mostly non-severe, wrong direction, with mostly non-severe cases. Then we have the intersectoral platform where we will look at patients from private practices to ICU in the university hospital. And then we have a so-called high-resolution cohort, which is basically a deep phenotyping cohort where we have like 800 patients who will undergo a very thorough examination with multiple MRIs, ECGs, EMGs, EEGs, and you name it.
We will collect a harmonized data set, and for that we have a German Corona consensus data set, which is the common denominator of all larger data projects on Corona in Germany. It is somewhat related to the ISARIC data set from the WHO, and then we may have extension modules for different specialties, as you can see here. And then we have a harmonized blood sampling panel here on the right-hand side with, I think, a comprehensive blood panel, and then some specimen for virus cultivation and identification on the right-hand side that will be collected across all of the before-mentioned cohorts. This Corona consensus dataset is basically a questionnaire with 80 questions that sum up to around 250 data items, and is currently being discussed in the European Union as maybe one of the backbones for data sharing. And then I want to conclude with the large European study that we are very proud to be part of, which is the Orchestra. And Orchestra is sponsored by the European Union and Horizon 2020 program. And here we will look on a not only European but also a global level on different populations, as you can see, with children, elderly, pregnant women, then special high risk and high interest groups, healthcare workers, the general population, and then a COVID, an actual COVID cohort. And while this is in part a fusion of different national and regional cohorts from Europe, India, South America, and Africa. We will also have some prospective elements in Orchestra where patients are just are explicitly recruited for Orchestra. And I think in the core of the Orchestra initiative is to build a central European repository where data can be ingested on several routes, with non-sensitive data being directly copied into an electronic data capture system within Orchestra, and then with the more sensitive and genomic data, and maybe if the patient consent goes not far enough, then there will be regional or national hubs that will provide a central analysis, and then can forward the elaborated data into the Orchestra repository, so that not identifying information is passed on, but that all the relevant analyses can be performed. I want to conclude my talk and with some messages. I think digitization has really changed our view on how we can deal with the global crisis like this in the medical field, with detailed real-time data becoming available, but on the same at the same time having to deal with the infodemic. We are seeing new ways of collaboration and more efficient means of communication. I think in general, we have new opportunities to really work together on a global scale. I think, especially especially in Europe, where I can oversee it, open standards and open governance and fast open use and access tools have become really an importance and a priority. And then we really need infrastructures and legal clearance for global interactions, especially in the field of privacy and data safety. And then I think with all the great things that are built in this era, we really must see how we sustain the powerful structures and networks that we are creating now in a post-vaccination area, where maybe the interest of funding agencies, etc., may fade. I would be very happy to discuss this further with you, to maybe look at ways of collaborating, and I thank you for your attention and again for the invitation. Thank you so much for this very focused presentation from a slightly different angle than the previous presentation by
Professor Witzke, but I think it has become clear that data plays an enormously important role here, and I think you are doing a great job in the German and European context in trying to use the data which is available, which is operable, and which can be used to analyze a lot of important questions or find answers to a lot of important questions for this disease or pandemic where we are all still learning a lot. Well, thank you all, four of our keynote speakers. We now have a Q&A session for the next 20 minutes. I already have one or two questions here online. So the question by Wataru Kimura was, what's the reason why the number of infected persons is so different in Europe and Asia, and is possibly one of the reasons the vaccination? There has been talk, for instance, that BCG may have had some impact, or other previous vaccinations, but perhaps someone could address this issue. Maybe we start with our Japanese colleagues first, and then Professor Fereschild might respond to that. BCG の接種がいわゆるその罹患率等に関係あるかどうかということは確かに言われていることだと思います。純粋に国ごとの罹患率と BCG のその接種の有無というものを見るとある程度相関が見えるということは私も知っていますし、それを理屈として支えるのは、BCG を接種するということはいわゆるその自然免疫というかイネイトイミュニティを増幅するということと、いわゆるその自然免疫が活性化している人の方が、要は Covid-19、SARS-CoV-2 を効率よく体から排除できるんではないかという仮説から立っているものだと思います。ただ最終的なところは多くの方が納得するようなその因果関係結論というものは出てないというふうに私は理解しております。なぜヨーロッパ、アメリカであんなに増えているのかというのは本当に我々も本当に知りたいところだとは思っています。一つにはその、コンプライアンスということで、いわゆるこの、マスクの装着をとってみても、非常に日本は、比較的よくできている方だということはあるんではないかなというふうには考えております。また人と人との、関係というのも、日本は、なるべく距離を取ったりということはあるわけですけども、やはり文化的にヨーロッパ、アメリカは非常に密なところも多いのかなというふうには思っております。先に気温が寒くなったっていうのも多分ヨーロッパ、アメリカはあるのかなと思ってまして、やはり室内での活動が増えてきたということで、我々も冬に向けてしっかりと対策はしていかなければなというふうには思っております。以上です。Professor Fereschild, do you have any comments as to why the situation may be so different between Europe and Asia? I really completely agree with everything that has been said. I think we have differences on many levels. We know that the temperature and air humidity makes a major difference. So this may also cause differences depending on where you live. Then the last time I was in Japan was in 2008, but I would say that indeed what was just said is true. People, even in 2008, I saw many people in Japan wearing masks when they were on public transport. I think there is much more of a culture to protect yourself than in Germany. I think in many European countries, everyday hygiene is sometimes limited to washing your hands before dinner or something like that. And so I think we have many differences in the behavior. Then I think we have a different rate of acceptance for government
actions. So if it's one thing to say you should stay at home, the other thing is that you actually stay at home. So I think, especially maybe in Southern Europe, but it's also starting in Germany and other countries, people don't really have a good compliance with state measures and so on. So I think, and I mean, currently it looks like there's a difference between Europe and Asia, but I think you actually have to go country by country or even region by region, because not all of Italy has a major outbreak at this moment, and so it's sometimes, if you pool together the numbers, it really looks like one continent or one country is doing better than the other, but it's often it's really the small differences or a few super spreader events that cause the difference. So I think I don't know a universal answer, but probably there is none. Yeah. We have here a question. It refers to the issue of PCR tests. If we look back to the spring of this year, initially my personal reaction was actually, why does Prime Minister Abe not close the border earlier? That was one thing. Yeah? And the second point was, why don't we have many more PCR tests? Yeah? And so I was very nervous about that, and I think also many people outside of Japan looked on Japan and said, well, you know, you can't trust those numbers. They are very keen to go through with the Olympics, and are those numbers really true? But if we look at the situation from now, it looks that Japan really did an excellent job in handling many of the issues, be it contact tracing or the very effective use of testing and so on. いただいた質問では、大曲先生、和田先生への質問です。コロナ検査数とそのデータの見方についての質問です。日本はドイツに比べて PCR 検査が極端に少ないように思います。その政策の是非とは別に、これは本来分類されるべきコロナ関連死などがカウントされなかったり、日本のコロナ検査の陽性率等も信用ならないという現地につながるのではないですか。肺炎やその他の疾患で亡くなる人が例年と比べて本年も変わりないので、コロナは本当に日本では感染の拡大が米国、ヨーロッパ諸国に比べて抑えられていると考えてよいのでしょうか。お教えください。どうお答えしようかなと思って今考えていたんですけども、春は確かに検査のキャパシティが少なくてアクセスの難しかった、なかなか試薬がないという状況もあったので非常に難しい時期があったと思います。ただ現状ですと、例えば私の知り合いですとか、私のそうですね、知り合いですとか、調子が悪くてコロナかなと思ったときにも、その日のうちに受けられて、早ければその日のうちに結果が出るような体制には日本はなっています。そういう意味では非常にアクセスは良くなっているというところで、少なくとも検査を控えられているとか、そういう状況、少なくとも求める人にはすぐ受けられる状況にはなっているんだと思います。それはもう春からは確実に違ってきていると思います。ですのでという状況はあるということで、じゃあその検査数が少なく見えるということはいくつか考えられるんですけれども、一つはその検査を必要と思っている人が少ない、感染が要はそんなに広がってないという言い方なんでしょうか。つまり症状があって本当に検査を受けなきゃと思っている人が本当にそれほど多くないのではないかというのは一つあると思います。ただいろいろな事例をじーっと見ていくと、例えば重症になってくるような方々を見ているとですね、やっぱりなぜ重症になって病院に来たかということを考えると、おそらくコロナにかかった最初の段階は全く症状がないとか、症状が非常に軽いとかっていう方がかったと。でもそれが例えば発症から7日から10日ぐらいだと急に悪くなって病院に来るなんてことは多分起こってたんだと思うんですね。ですので自分がコロナにかかったかどうかさえわからないような方は結構いらっしゃると。でおそらくそうやって治ってしまう方も相当数いらっしゃるんだろうと現実には思います。で要はそういう方々を拾いきれてないんじゃないかってなれば確かにそうなのかもしれないんですが、でも現実的な事実としてほぼ無症状に近い方々を病院に来させるっていうのは簡単ではないので、そこは結構難しいのかなと思います。
ですので少なくとも症状があるというか、実際にそうですね、症状があるというか、なんていうのかな、そうやって説明ができるんではなかろうかと思います。あとはこれは和田先生の方がお話あるかもしれませんけども、じゃあ無症状者も拾いに行けばいいんじゃないかという話はありますけれども、現実的にはそれをやるかどうかって議論はありますけども、なかなか日本ではどうかというとキャパシティの問題というか、実際それやるのすごく大変ですし、陽性に出た後にどう陽性的な対応をするかということに関しても、なかなか議論は実際にはできてなくて、それに関してはまだ大々的には少なくとも行われていないということだと思いますし、あとやっぱり注意しなければいけないのは、それに効率がいいのか意味があるのかということはちゃんと検証していく必要はあると思います。はい、和田でございます。今、大村先生からもお話がありましたけれども、終始、3月、4月はいろいろと検査のキャパシティ足りないということがありましたが、基本的にはその症状がある方に対して速やかに検査ができるようにというのは、これ一貫して目標としておったことでありまして、今はかなり医療現場でもできるようになってきているというふうに考えています。一方で、症状がない方に対してどうするのかということについてですね、これはもう日本では大きな議論がさまざまありましたが、基本的にはやはり闇雲に検査をすることで、何か得られることは少ないのではないかというようなところになっていると思います。一方で、今も議論にあって、私もできればドイツのことでお聞きしようかなと思っておったんですが、こういう感染拡大期において、例えば医療従事者であるとか、いわゆる高齢者施設においてっていうの方に症状がない中で検査を1週間に1回とか、そういった頻度でやるということがドイツ等で行われているのかというのはちょっとお聞きしたいなというふうに思っています。しかしながら検査ですので、やはりあくまで本人同意があってなされるものであり、その結果は本人のものであると。つまり病院がやりなさいと言っても、あくまで本人が同意しなければできないとか、そういった検査としての本来の求められることはやっぱりきちんとクリアをしていかないと、これもコロナだからしょうがないから闇雲にやるということにはならないんではないかなというふうに考えております。一旦以上です。控え席からですけど、近藤ですが、第2波の後やっぱり減ってこなかったですよね、あまり。で、症状発症前の2日前からウイルスが出て、無症状感染者がとても若い人にも多くて、家族内発生が感染が出てきているとなれば、やっぱり大量のテストをやってトレースしてアイソレートサポートやっていくことは求められるんですが、やっぱり多くの医療者がそれを病院診療所でやってしまうと医療崩壊につながる。一方では日本で外での検査センターというのがあんまり発達してない。地域で診療所やってると当番を組んでくれさえすれば出かけてやるぜと思うんですが、なかなかそれが進展しない。で、患者さんのご家族、また一般に働いている人たちも何かあったら大変と、エッセンシャルワーカーの人たちさ、医療従事者、保育園の先生とか介護の施設の人たちは検査を受けたいと。よく外国では4日ごとの抗原検査とか2週間ごとの PCR 検査とかを受けて、それをそれなりにきちんと保健行政につなげていると。一方で日本だと J リーグサッカーできちんとやってる、大相撲でもやってる、小笠原諸島の船に乗るには検査をすべきとか、やってるところではやってるけど、それが広まらないと。それなんかいい手立てないですかね、和田先生。そうですね、一つには今第3波において言われているようにかなり見えにくいクラスターが増えているということで、かなり見えているところに関しては結構潰せてきているかなと。高齢者施設であったり医療機関であったりと、やはり見えにくいクラスターということで、やはり小規模の会食であったりだとか、あとは外国人のコミュニティだとか、なかなか医療のアクセスがそもそも難しいところ、それこそ性風俗も含めた夜の街といったところがあるんだろうというふうに思います。そういうふうな状況の中で、もちろん外で検査センターを作って、希望される方にというのは、サービスとしてはやってらっしゃる国はあるんだとは思いますけども、その運用であったり、その効率であったりということについては、現段階ではそうですね、いいだろうというふうには、なってないことで、できてないのかなというふうには思っています。じゃあ今後
とそれはずっとやらないのかっていうのは、もちろんこれは引き続き議論はあってもいいのかなというふうには思いますが、なかなかその実効性も含めて、あとはどういう方が来られるか、どういう頻度でやるのか、コストは誰が負担するのか、こういうのを一個一個詰めていきながら、社会の中でそれが望ましいということであれば行われるかもしれませんが、どっかでまたパイロットでしっかりデータを取りながらでないと、実行は難しいのかなというふうに私は考えております。一旦以上です。価格もかなり違うと。ヨーロッパだと1回100ユーロ誰でも受けられる。日本で成田空港、羽田空港、説明書付きだと4万5,000円とかかってますが、これはなんとかならないんですかね。コストに関しては本当におっしゃる通りで、それは自由競争の中でもう少し価格が安くなるのかなと思っておったんですけども、なかなか下がってきていないということからすると、これはさまざまな施策の中でコストはそれこそ数百円を目指しているという話も聞いておりますので、そういった手法というものは引き続きみんなで開発していく必要があるんではないかなとは感じております。ベーレンシュルツ先生、ありがとうございました。ドイツではその無症状の方たちの検査を希望する人たちにはどのような対応をなされていますか。お教えください。Yeah, so as of now, there is no population-wide screening for SARS-CoV-2, and at least not universally in Germany. So people are usually screened when they either show symptoms and they present themselves, or if they are proven to have had a contact and have been in the direct proximity of an infected other patient. And then there can be an investigation of all contacts. And if an asymptomatic patient, asymptomatic person turns out to be SARS-CoV-2 positive in the test, then this person usually will be isolated at home, so will be quarantined and must stay in their flat or in their room, and cannot take part in life, and they must find someone who can bring them groceries and other essentials to their home. And if they can't find someone, then the government authorities will provide this person. And then there's some situations where people live together on close quarters, and you can't quarantine them. And then, if it's possible, these patients are actually quarantined in a hospital and are brought there. Yeah. But currently, we do not have means of testing large parts of the asymptomatic population. It is often discussed whether we should do that, whether that would be effective in controlling transmission. Personally, I think as of now, we have so many infections going on, and the health authorities are hardly able to follow the infection chains anymore. And in some of the hotspots, they have really given up on following infection chains. So in this moment, I don't see we really have the capacity of dealing with information on large numbers of infected people, or we would have to trust them that they quarantine themselves, because I think we are not currently staffed to really take care of all of these cases. Professor Fereschild, thank you very much. Before we leave the discussion, I know we're a little bit under time pressure. I would like to take the opportunity to ask, do you see any potential for cooperation with Japan? You have two esteemed professors here, one who is very much into public health issues, one who is very close to the patient. And so on your side, do you have any proposal or request to the Japanese colleagues to work together? I mean, I think there are countless opportunities to work together on a global disease such as this, and a disease that has caused so much pressure on our people and our economies. And I think we're actually obliged to work together as good as we can. Now, from my personal field of activity, as I showed you, I am
very much interested in cohorts and biosamples, in providing our basic and translational scientists with the information and samples that they need to do their work, to develop vaccinations, to develop treatment and strategies. And we just discussed, we don't really know what's the difference between Southern Europe, Northern Europe, Asia, the US. And so personally, what I would like very much to work together on finding means to better share data, better share biosamples of affected patients, so that we can have higher numbers, look at more rare cases. We have many open questions for people with comorbidities, where you go into subgroups and one country or even one continent cannot really collect enough cases to support decision making, for example, in organ transplanted patients or in cancer patients who receive a specific immunotherapy or anti-cancer therapy. So yes, that would be my my plea, that we try to bring together our efforts in the analysis of COVID-19. Okay, thank you so much. I think the message has been received at Wada Sensei and Omagari Sensei's desk. Yeah? So we, as the International Medical Society of Japan, would of course be very keen to promote such cooperation, be it with Köln, Frankfurt, Essen, or wherever, and we will try to follow up on that. But now we will move forward in the schedule with a discourse on the impact of COVID-19 infections on Japanese and German economies. Now, this is in Japanese, it's called kanso. It is a very good tradition which is kept at these congresses which are held every year, and it goes back to the founder of this organization, Ishibashi Choe Sensei. We also have to listen to expert speakers who are not doctors or not pharmacists or not dentists. We have one auspicious speaker tonight who will give us some enlightenment from a different perspective, Dr. Martin Schulz from Fujitsu Limited. Dr. Martin Schulz is a very well-known economist, originally from Berlin, but he has spent time at University of Tokyo and also at other research institutes. For many years now, he has been senior economist and now chief policy economist for initially the Fujitsu Research Institute, but now Fujitsu Limited. And we are very grateful and happy that you have taken the time out today to tell us a little bit about the impact of COVID-19 infections. Thank you very much, Georg, for the introduction. And thank you very much for the invitation. The impact on the economy, you all follow it on the news. It is, while you are firefighting COVID-19, the impact is on many, many sectors. I mean, we know this from travel, tourism, the entire personal services and so on are heavily affected. The Fujitsu Group is affected in many ways as well, because we are firefighting on another front as well. Digitalization. When everybody has to stay at home, everybody still needs to be connected. And one of the good news with this pandemic is, at the current time, it is having such a pandemic much better possible than at any time beforehand. It was amazing to see how easily people were transferring their jobs to their homes. It was amazing to see how effective e-commerce and home delivery were from the beginning. So handling this crisis outside direct consumer services and the health industry, which is firefighting, was actually quite possible. It's getting frustrating now.
certainly, but vaccination is on the way. Thank you very much to all your effort on making that possible. Nevertheless, we have to look a little bit at what is happening in the economies. Just a little bit about the macro outlook. You see these data basically every evening in the news, so this will be very short. The next one, the next normal. What is the next normal? We had that after the financial crisis 2008 with lower interest rates. The economy is changing very much. We have a new normal after this crisis as well. This is what usually happens after a crisis. I will reflect a little bit on what it means for healthcare and where the new value is possibly coming from. We already had a presentation about, well, how we can integrate data much better, what digitalization means, and finally on innovation. These are the digital opportunities. We really shouldn't waste them. After staying, let's say, next spring, one year at home, following up on digitalization, we shouldn't waste on the opportunity. Yeah. Oh, thank you so much. So data on the left side, these are the growth rates in terms of GDP. Up there, the upper ones is more or less Asia. These are in the middle ASEAN countries, so Southeast Asia. On the top is China. At the very bottom is the Euro area. Then the US in black and red is Japan. Japan is doing quite a bit better. No full lockdown was necessary. In Germany, it is kind of similar. There was a lockdown, but overall it was a short lockdown because it was rather effective. So growth rates dropped this year, and we are very optimistic for next year. You've seen that the stock exchange is already booming again and so on. Overall, we shouldn't be overly optimistic. This rebound comes from a lower base. So when you drop, the next jump will be a jump and it helps the economy, but it goes from a low base. So it will not a full recovery. And that is a big problem. We have another big problem. Look at the fiscal spending. So the support of the government during the crisis on the right side. Germany and Japan are really standing out here. Both have governments who were willing and able to spend a huge amount of money. We have numbers here, 30%, 40% of GDP in terms of actual spending and guarantees. That helps a lot. The problem is, after spending so much, well, you will have to cut back a little bit later. And that is what we are seeing in the new normal. Now, these are the same growth numbers for the US, for Germany and Japan, but now on a trend. The growth trend we had before the COVID-19 crisis and then after. When we look at this data, we see that the official expectation for the US to recover the old trends, so the normal growth, will only be in 2029. Almost 10 years it takes for the economy to pick up and to fill in the hole. That is affecting basically all of us, in particular in healthcare, where it's always challenging to finance something. It is very important that the economies are recovering and growing, well, at least as much as beforehand. What we are seeing for Germany, that is a little bit the experience of the last crisis, the financial crisis. Germany will probably be back at 24, but that is optimistic. That is a model based on the experience after the financial crisis 2008, when all European capital was going into Germany, which was the strongest economy at the time and supporting the German economy. We should not expect the situation in Europe after this crisis. The South has been heavily affected. Companies have been heavily affected. Supply chains have been partially cut. Manufacturing has been exporting before, and it will be a little bit more difficult now. So optimistic for Germany. I hope it helps. But, well, the Japan figure might be much closer. Look at Japan. Japan will never recover from an economic perspective, simply because this shock is very costly. The government is putting a lot of money in it. They will not be able to do this like Abenomics number 2, 3 or whatever. This will be very, very hard to do. So there will be a hole and it will never be fully, completely filled. This is not too bad. We already digested the shock. But we shouldn't be too optimistic on the future opportunities in terms of money we can spend. Look at the right side. This is IT spending.
This is because I come from the IT industry, of course, but it is also because it's a good indicator for future growth. When you invest into IT effectively, it helps to grow. Look at the healthcare sector. It was not that badly affected because, well, you were firefighting and you got the resources to do so, while other sectors like manufacturing, transportation, wholesale were heavily affected. They cannot spend on their digitalization. They have to catch up, and that catching up will take at least 3 years for their digitalization. So media, where everybody is streaming, and healthcare, we're doing comparatively well, but others take years to recover. The main impact overall for the period afterwards is probably a slow recovery stretching out over 5 years. This is what we should expect. So we should focus on the recovery, but on a slow recovery. Very, very important in terms of our plans for the future and what will actually be possible. There will be a higher account of risk and resilience. That is good for the healthcare sector because it deals with risk and resilience. There will be more spending in this particular part, but that means that money is less available for other things. In the healthcare sector, the experience is already there. Not so important operations, treatments, and so on were postponed, while COVID-19 had to be fought. Afterwards, there will be a catch-up in the not-so-necessary ones, but the pipeline will be congested. It will be very hard to fill the gap as well in terms of the treatments that were necessary, and that is what we have to deal with. Higher costs in healthcare, transportation, and sustainability. These higher costs have to be covered by someone, mostly in healthcare, by the government sector, which has empty pockets over the next 5 years, at least, a big problem. Bigger government sector with higher debt. Much of the spending has been financed by additional debt. That has to be financed in the longer run. It is not free lunch. And it means that current spending will be not available in terms of spending in the future on many levels. That means for the future, we are depending on innovation for growth because we cannot invest that much. We are not able to employ more people to grow. That means we have to focus on innovation, particularly low-cost innovation. That will be particularly important in the healthcare sector, which is heavily government controlled. All that means that we basically have to continue to be more digital, but on two levels. Because digitalization cuts into two directions. This is the household sector demand, so the spending of the household sector. Going back to the old days in Japan until 1990, when the economy was growing strongly, then when the economy is growing, household incomes are growing and everybody is growing. Now, after 1990, Japan was the first country where growth was slowing down. And now basically all countries are in this situation. The US is growing much slower, Europe is growing much slower, Germany is growing much slower. In Japan, actually, after the 90s, household demand was going down overall because of aging, because of a slower economy. And that means that the growth in the different sectors is stretching out. And this is also because of digitalization and ICT on many levels. Look at the manufacturing sector down there. If we are investing in manufacturing, in ICT and digitalization, we do it for productivity, to cut costs, to be more efficient. That means bringing prices down. That means that households can buy our products more cheaply. As you know, computers are much more cheaper nowadays than they were beforehand, and for many manufacturing products, that is true. That is okay for the households. They get more products for less money, so they have to spend less. But it's very frustrating in these sectors to work at. I work in the IT industry. We have to bring down costs 20% each year, 10-year minimum. This is what we are cutting costs every year for the last 20, 30 years. This will hit you in the healthcare sector even stronger than it was before. You already know the miserable situation. We're having limited budgets, being half bankrupt in many hospitals, but still having to provide better services. This will continue. Look at the upper part. This is transport communication. So these are these guys, right? This is value added. You invest in digitalization for new value that consumers like to have. That is streaming your movies. That is using your iPhone. This is where households are willing to spend. So they are growing.
In the middle is medical care, which is in the middle between cost cutting to provide ever more services and additional value to be added with new treatments, better resilience, and so on. And the situation has been pretty balanced, although the sector in terms of overall output was growing so much. Now, this situation will continue. What we need to do is basically going to the upper part by providing more value-added services that are really appreciated. That is then providing new incomes, new growth. Look at the furniture one. That is manufacturing. It should be down there in Japan, but it's up there. What is happening? That is IKEA in Japan. They came in with very low costs, good products, new services, and that means they managed to break out of this middle range by providing something that is additional. Aging households, poor furniture. They wanted to upgrade, but they have very little money, so they came in with a solution that is low cost, but good design, and it works. When we look at the different sectors, how well they are doing in terms of innovation and providing these new services, well, on the right side is healthcare in Japan, on the left side is retail. The retail sector under stress is usually very innovative when they have little money. Look, this is a little bit history. This is after the financial crisis, 2008-9. The red part, the overall is value added. So how much these sectors are providing to the economy. This is the provision to growth. The gray ones is labor costs and hours to be spent. Then we have investment, that is the little gray, the very small dark gray one. Well, aging society. You cannot invest much anymore because capital is limited and demand is limited. There is very little in terms of what you can do with additional labor, as long as prices should not go up. So innovation is the red one. Basically, all the growth in the retail sector during these 10 years were coming from innovation. Innovation is when you bring together smart people, capital investment in ICT, for example, and new technologies, and you have a better result for free in the end. So this is human innovation. This is what you're doing in the hospitals every day when you improve the treatments without being able to invest much more and employing new people. This is innovation. Look now at the healthcare sector. The healthcare sector was putting a lot more hours in because the government was paying for it, but very, very little innovation. Innovation was actually negative, meaning you were investing, for example, into computers, but the use of the computers was so limited that the costs were higher than the contribution of the new IT systems to the overall solution. Not a good situation. We need to improve that. Yes, when we compare Germany and Japan, now, busy slides. On the vertical one is again value added, so the addition to growth. During the last crisis, so the new normal after 2008, when it was also difficult to spend and the economy had to restructure. On the horizontal level is innovation, so the additional provision that the different sectors were doing by working smarter with more technology. Look at healthcare. Healthcare in Japan on the left side is actually, well, providing about 2% additional value. This is so it's providing to growth, but with very little actually negative innovation. There are other sectors who are actually negative in terms of innovation. Car maintenance. They didn't do so much. They were just improving the cars, but with very little additional innovation, but they needed much more computer system and so on. So the costs were high, but the contribution was very little. On the other hand, air transports was heavily investing into digitalization, became much more efficient. Pharmaceutical, heavy investment into research and R&D that was actually paying. Now look at the German side, basically the same situation for healthcare. So very little innovation in the healthcare sector. That is frustrating, and we have to do something in the next new normal. This is one of the examples where innovation is working. A Japanese company called M3. I would expect that you basically all use this company, although it has only 500 employees in Japan, I think overall in the internationally 2,000, but they are now serving half the world's doctors with their information systems, with their healthcare information they are providing on everything from medication to treatments, and so on. And they have been, this is explosive growth because it provides value.
And when it provides value, you can do this internationally, you can scale this. So this is an example like the Googles and the Amazons in this world are doing in terms of healthcare. What they're doing is evidence solutions, so background information. We had this in the talk from Germany beforehand. Then career solutions, very important because you need the skills. Foreign country expansion that helped tremendously. So this is how innovation on digitalization looks like, but it needs to be effective and applied. Now, what are the changes in the overall new normal for the healthcare sector? This is something that we are seeing in every sector after a big crisis. There are reforms, also on the government side and on what companies are doing. There are financial restraints at the bottom. Then we have innovation that can be done internally and working together in ecosystems, working with new partners. So one of the new partners, for example, would be an ecosystem around M3, where this information is coming out from outside solution provider, contributing to new treatments, better effective treatments, and connecting to partners much more effectively. Innovation in the healthcare sector is, of course, virtual care, telemedicine, since 2018, potentially expanding in Japan, but it is very limited so far because, well, not that well known. And the big question is how you deal with this in the future. So when we take for some telehealth and telemedicine in terms of reform where the government is heavily involved, what you get as a doctor in terms of the fees you can charge for telemedicine when someone is meeting you through Skype or anything is too low still. So support on the medical side is very limited. It should be at a level where actually in Japan, people are getting really interested in. You don't have to go directly to the doctor. You can do this more often. In Japan, people are meeting doctors much more often than in Germany. The reason is the fees at the clinics, at the doctors are very low in Japan. So the doctor is interested to see the patient very often. With telemedicine, you can use a system much more effectively. This is working, but it requires that the government is really focusing and reacting quite fast in terms of getting this going. The investment in the reform will be mostly on resilience and prevention. That is kind of new. It was always there, but it will be much bigger investment on this side, which means that there is less money for general treatments and what hospitals and doctors were doing before. And that means there will be more cost cutting. There will be more digitalization for productivity, cost-cutting digitalization, potentially less on the left side and the right side with innovation. And this is where the government squeeze come in, where the patients, again, 5 years to recover, household incomes, they are not coming really back. It means that a lot of the innovation comes from ecosystems working with partners, and these are health as a service, cloud services, outpatient care can work much better. Next slide, please. And this is where basically everybody is working on, like the Fujitsu Group, our health personal service platform. That is for all Japan. It is integrating the electronic patient and medical record systems, so the data integration with services on the healthcare service providers. This goes into research with the data available, better treatments. This goes also into the retail sector, which would be much more integrated with pharmacies, for example, with the government sector in terms of initiatives for better resilience in the healthcare sector, for better initiatives for looking at, well, treatments that are going after the patients before they get sick. And these are all these things I'm wearing, for example, here, my sport watch and so on, all the much smarter healthcare that is lowering the infection risks, providing to the big gap where Asia has been much smarter in terms of the population of dealing with this crisis, the COVID crisis, and rolling this out in the US and Europe as well, that next time Europe and Germany and the US will be much smarter in dealing the next pandemic or the next major wave of just influenza or whatever it is in terms of healthcare records. The problem with that is it is really hard to roll these systems out.
You have already been talking about the difficulties just within the hospitals to share the data, to use IT much more effectively. Integrating that with healthcare providers, with government data and so on, is really mind-bogglingly difficult. While we are developing these systems, they cannot so far be well applied. This is why the European Union is now trying to integrate the data, their new research, also for healthcare, and basically getting the healthcare, the digital growth initiative, and the initiatives for resilience and future growth together. Japan is talking about this, about Society 5.0, for many years already, but very little has happened, simply because it is so difficult to get the different elements together. One of the sectors, and let's call it a lobby group, that is the most effective in any country are the doctors. If you guys are really pushing for innovation, that we really need to use digitalization, not only for cost cutting, but for getting things together, it has an impact. Governments listen, and after such a crisis, they are willing to act. But you have to come up with solutions that are very low cost, because there is little money. So don't ask for new supercomputers, which we are developing as well. That is important. Ask for the implementation of ICT. This is just the slide before. I went to Denmark to look how they did it. They are the most advanced. It took 20 years to get the systems really on a digital basis and to work effectively together. We have to do it in, let's say, 5 years. So let's try. Cost cutting expected. Do not wait for government reforms. Push the government. That is so very, very important. In any country where reforms were effective, where I went with my case studies, the private sector was pushing the government. The government is a follower, not a leader. Think about effective ecosystems, which partners you can work together and connect. Prepare for the cloud services. You need to be cloud-based. Otherwise, all the things cannot work digitally. And individualized services. This is where the patients are caring for. Don't stick to the big programs for COVID-19. Think about the value added. You get more money, not from the government, but from private patients, when they get individual services, when they like them, when they see it's a value added like this thing. If you're in here, you can invest. If you're in here, you get the innovation going, and this is basically where we have to go. Our experience, I think it will work very well in the healthcare sector, and much more so than beforehand as well. Thank you very much for your patience. Dear Martin, dear Dr. Schulz, thank you for these very valuable insights. Now, we are coming to the close of our Congress today, and at the end, I would like to ask, first of all, Dr. Martin Pohl of the Embassy of Federal Republic of Germany in Japan to address us shortly. He is the Counselor for Labor and Health Affairs, but he is also a great mentor for the International Medical Society of Japan and, of course, many others who are active here in Japanese-German relations. Martin, the floor is yours. Thank you very much, Georg. Thank you for this kind introduction. Well, my job today in this evening is saying thank you. Thank you to many people who are sitting here and who had different functions. First of all, I would like to thank you to the International Medical Society of Japan, and in particular to its Managing Director, Kenichi Ishibashi. Ken, thank you very much for also trusting me as a person that we could do this event today here in the embassy. So, second, I would like to thank the DWIH, who made it possible that we have all this technology, this very sophisticated things to have the event here during Corona times and to transmit it into the entire world by the World Wide Web. Then I would like to thank Georg's organization, who strongly supported
this event by, we had many discussions, and part of the people who are here is because of your state government and because of yourself, Georg. Thank you. Then, of course, this was an event which had visible persons, 5 speakers, 5 very distinguished speakers, 3 of them who are physical here. Really, thank you very much. And 2 of them who have been in Germany, which kind of impressive cooperation to have speakers 10,000 kilometers away coming together in this room of the German embassy here in Tokyo. Then there are many people who are here, but who are not visible. First of all, I would like to thank the interpreters. The interpreters, well, we could hear them, but we could not see them. Thank you very much for their contribution. Without interpreters, a Japanese-German communication is simply not possible. We really appreciate for your kind of help. Then we have many people here who build up, who prepared, who did action on this very surprising technology. I think in this room we never had such kind of technical equipment, and I'm acquainted to this building since a very long time. Thank you very much for doing all that. It was very impressive. So in total we had about 20 people behind the scenes. I really appreciate to all of you. I would like to close with some words which were already mentioned at the beginning by my boss, Ambassador Lepel. She talked about what is in German called Steinbrücke or Ishibashi. So I hope this event was another event to have a contribution for the Japanese-German scientific exchange, not only scientific exchange, also scientists are also human. So it depends very much on human feelings. It depends on simply liking each other. It's so simple. And in that sense, this is a very nice chance and very nice word, Steinbrücke. I want Ishibashi in Japanese. Now, I hope that this is actually one of the first events. I also want to mention it. Within 160 years friendship Japan-Germany, I also appreciate that we have this chance here. Thank you very much, and I'm very happy and very much looking forward having further contribution between the International Medical Society of Japan and the German Embassy. Thank you very much indeed. Domo arigatou gozaimasu. Ishibashi-sensei. 本日は東西団創立95周年第60回総会に多数のご参加またご視聴いただきましてありがとうございました。新型コロナウイルス感染症についてドイツからビツケ先生、ベルフェルト先生、日本から大曲先生、和田先生、また感想のシュルツ先生、お忙しいところ大変有意義なご講演を賜り感謝申し上げます。今回のテーマは新型コロナウイルスがダイヤモンド・プリンセス号で流行した2月に決定しました。当時もしかしたら本日の総会が開催されるこの11月ですね、流行が収束して、過去の感染症となり話題性もない講演会になるのではと、懸念しておりました。しかしここまで世界中に流行し、日本では第3波のこの真っ只中にいるということは全く予想しておりませんでした。本日の講演会が皆様の明日からの生活、また診療に大いに役立つこと、そして一日も早くこのコロナ感染症が収束することを祈っております。今回の講演には多方面にご協力いただきました。共催のドイツ科学イノベーションフォーラム東京のマーケ所長、今日いらしてますけれども、ありがとうございます。それではこの場を、提供いただいた、ドイツ大使館のイナレーペル大使マーチン・ポール先生、本当にありがとうございました。
そして講演の NRW.Global ビジネス社長で、本日司会で当財団の評議員であるロイヤルさん、本当にありがとうございました。近藤先生、伊藤先生、ありがとうございました。そして今回、裏方のマインド社、それから通訳のサイマルリンガル社も本当にご苦労様でした。来年に1月28日には、予定通り当財団の447回例会をおそらくまたウェブにて開催予定です。テーマは総合診療、これまでとこれからということで、またポストコロナ時代の経営戦略という感想の講演もございます。本日ウェブでご視聴いただいた大勢の先生方には改めましてご案内いたしますので、またご視聴ください。また会員になりますとですね、オンデマンドでこれまでの講演がご視聴いただけますので、ぜひホームページを通じて当財団への入会もご検討いただけたらと思います。本日は最後までありがとうございました。これで創立95周年第60回総会を終わらせていただきます。Vielen Dank.